так, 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 так. Раз, два, три. Раз, два, три. Ух. Так, вот свет настройката. Вот көс настройката бара турар. Турар. Дерево углахта опыт көспүт. Что-то пересвет жесткий. Пересвет жесткий. Инна. Так. Ярко себекка. Бүгүн кыбыым буолла да. Ханна буолла? Игорь. Здорово, Игорь. Э, туох баар? Хайдаҕай? Здороволорун доҕоттор. Звук шейда, звук шейда, звук шейда. Кэлиэм эрэ билигин. Олоппоспун аҕалыам. Битрейт бытаан диир дьэ интернетым. Хайдах? Билигин бытаан. О, год. Вот на. Манна Абы диск биэрэн маннык что ли Дьэ нормально буолла. Уруй-айхал, зимний. Уолгут киһиги дии санаабан, кыратык киһиги хаһап. Үөрүүбүн үллэстэбин күнү доҕоттоор. Барыта мантан хаҕаламмыта ютубта. Так. Так, вопростарга эппиттим. Онно буоллаҕына эмиэ туохпутугар киирэбит буолла настройкабытыгар, оннукпутугар, манныкпытыгар. Тура изображение фон интро Ныккынабын манна Во. Хайа бана да. Хайдах гына халырыахтааҕый? Айаҕа. Эмиэ непонятки хаҕыланна. Эй, бу кэллэ дии. Так. Бүгүн көбөн буолла, Стутлига велосипед кыйдыбыт. Абы велосипед. Ай, аньаатын да. Арахис сайынара. Игорь аньаатын да. Э, Макар, Марков. Э, Марков Игорь диилэр уна игин. Так, Гукка, Драводром, Кактус, Велосипед, ханна киинэ, ханнык киинэ көрөбүт? Билбэтим аа. Көрөхпүт. Дорообо, дорообо, дорооболорун, дорооболорун. Рисующий, рисующий. Дагафидар. Аял Ананьев. Уол оҕото киирдэ. Тимир киинэ Гафера. Уол адьахай. Талааннаах хаха иһэрэ биир талааннаах уола. Саха киинэтин инники кэскилэ. Араскыта билбэт бэппин. Дорообо тимир киинэ хаһан тахсарый? 25 января. Таххыга. Здорово, бро, здорово, здорово. Киинэм трейлера оҥоһулла сылдьар. Кэтэһэҕит дуо? Бэйэм да кэтэһэбин. Надеюсь, дьон кэтэһэ сылдьар ини. Уопсайынан, төһө дьон кэтэһэ сылдьарый тимир киинэни Төһө билэҕитий? Билбэт буоллаххытына, ээ, били дьоҥҥо баһаалыста кэпсии сылдьыҥ, хайыы сылдьыҥ, Тимир диэн киинэ тахсыахтаах иһин диэн. Николай бастакы полная метра игин диэҥҥит баһаалыста рекламалыы сылдьын диэн көрдөһөбүн ааттаһабын. Oh yeah. Хайыына, донат кэллэ дуу, хайдах дуу? Ким эрэ донат ыытта дьигин доҕоттор. Хас суммата трансляциябыт хойутаан ааһар так. Спейдан көрбөтүм даҕаны буолар. Хайдах гынааччыбыный көрөрбөр. Көһүнэ эрэ эһиэхэ төһөнү ыыттыларый, ким ыыттаный? Ээ манна бэйэтигэр киирэбин да. Донат, донат, аллерс. Хата буолуох иһи пустой тохтонно. Арахис диэн буолла. Маннык этэй? Вот это. Оо, Заза, Заза бро, махтал. Киношник Зазаҕында. Махтал, братан. Исмаа, чоккай дьэ. Тахан суох ылан киирэрим. Та, чоккай кинитэ хоббо. Баһа этэ буоллаҕына сценарийа Бу хаһан устуохтай? Найаап бу тиһиттэн устуохтаах этибит. Степан Порядин продюсер. Дьиҥэ хамаандабыт күүстээх этэ. Но сценарийа суох. Ыарахан. Артыыс булбатахпыт. Саҥа персонажтар бааллар. Аны олорго ол оруолга сөптөөх туох булбатахпыт. Артыыс була иликпит. Көрдөөн тохтообуппут. Булуохпут диэн эрэнэбит. Чугаһатаҕа да кастинг биллэрэппит. Кастинг биллэрэн бараммыт төрдүнчэ хаастаах артыыс наада. Баҕалаах. Самородок да буоллун, үөрэҕэ да суох буоллун. Жесткай баҕалаах оннуттан талааннаах. Уһата төрүс. Чокка киинэ да. Хана киинэ көрөн эрэбит. Аа, киинэ көрүөхпүт. Махтал, Иван Сафронов. Махтал. Слава Наумов хайа. Денис Григорьев, уол холуочук. Тоҕо да? Тоҕо миигин уосанан арыгы иһэрдиэн көрөҕүт вообще. Испэтаабат киһи. Чэ кыратык хайыахха сөп буолуо, но олох испэт киһибин диэбэппин ба. А так прямой эфирга хайдах арыгылыы олоруохпунуй? Бэйэм арыгы утары киинэ устабын. Убаһа иккис чааһа арыгы утары, тимир арыгы утары уонна хайдах миигин арыгы Ити холуочук күндүүгү буола большой хопа. Күйэгиних. Здорово! Зина Леха, да. Интересно. Кролик benim. Ньургун Солобуйап, саҥа иһиттим. Тугу да? Кинжаларга тахсар да, туох? Тимир да, Тимир кинжаларга таххан, 25 января. Убаһа эксклюзивный показтар буолаллара буолар. Кыаллынаҕына эмиэ кинжаларга таххар. Улуустарга барытыгар тимир киинэ тахсыаҕа, күн доҕоттор. Таксистаах идея диир үчүгэй баар олох үчүгэй. Просто онно бириэмэ суох. Творчестволарга блин күүс барыта тимиргэ. Даже убаһа тохтоон турар дьэ. Бу тимир киинэттэн Тахтаан буола. Тимир киинэҕэ үлэлиир дьон. Анатолий Михайлов Леха соруйан Зина Илюха киинэтин таһаарбыт каналыгар дьон көрөн баран иккис чааһыгар кинотеатрга көрдүннэр диэн. Ну, хайдах соруйан диэн буотах буоллаҕа дии. Соруйан диэн тылы Куһаҕаҥҥа иһин туһанаҕын батта. Хоруйан оннук гыммыт үһү, хоруйан балыйбыт үһү, хоруйан хаайбыт үһү, хоруйан оннук диэн эппит үһү, хоруйан тугу эрэ куппут үһү. Леха бэйэтин проега буолла ээ. Онтон рекламалыан наада буолла иккис чааһа. Это нормально. Макс, йоо! Саҥа киирдиҥ, эҕэрдээ! Дабай, жестко тыынабын да. Инник этэн иһин аа. Уоннааҕылар бары тулуйан олорбуттар да. Так, аны кинини пос посмотрелыбыт. Посмотри гыныахпыт. Кинжалга көрдөрөн бүттэхтэринэ ханна көрүөххэ сөбүй? Ну, стримиҥҥэ атыыланнаҕына имба. Тимир улууссалар улууссарга көстөр буоллаҕына бэрт. Да, оннук оттон эһиэхэ да экстра синема, ярка им баар буоллаҕына көстөр ба. Кинотеатрга кинотеатрдаах буоллаххытына эһи кулуупкут кинотеатр кинотеатр быһыытынан үлэлиир буоллаҕына тиийэр. Прокопий Яковлев, Поликарп дорообо, дорообо, мин билэр Поликарпым буоллаххына дорообо. Та любой Поликарпка дорообо. Та, бэйэҥ культура үөрэҕэ үөрэммитин доо, режиссер дуу, продюсер дуу? Һоох, мин культура үөрэхтээхпин. Эрээри киинэҕэ һоох, киинэ үөрэҕэ һоохпун. Заочно АГИКИга үөрэммитим. Постановщик культурно-массовых мероприятий. Ити ыһыах тэрээһиннэри иҥин, открытиелары иҥин диэбит курдук. Киинэҕэ суохпа. Продюсер уж тем более. Я очень плохой продюсер, конечно же. Задержка мөр баҕайы аһа. Тугум бүтүрүйтүм көп-көрөкөй дьэ. Даже туох таххан турар, уведомление таххан турар. Вроде бы интернет у нас максимальный. Но тоҕо эрэ инник гынан. Так. Аа, чааты эмиэ хойутаан ааҕан иһэбин дьэ. Маарын ону-маны гына сылдьыбытым. DVD-га таһаарын ээ дисканнан. Эс. Тимир диэн кинини сюжетын кэпсээ эрэ, быһа тардан. Тимир киинэ буоллаҕына Тимир диэн 14 саастаах куорат оҕото кини киинэ аһаҕаланыытыгар ийэтэ өлбүт буолар уонна отдел опеки и попечительства кинини либо детдомҥа либо дэриэбинэҕэ аҕаҕар бараҕын диир. Аны уол аҕатын билбэт. Аны уол киинэ аһаҕалыытын көрбүппүтүнэн дэриэбинэҕэ барары талбыт буолар уонна дьэ тиийэн дэриэбинэҕэ аҕатын кытта билсэр. Аҕата там иһээччи, собутыльниктаах. Аҕата Георгий Бессонов, собутыльнига Роман Дорофеев, отдел били по правам детей Жанна Ксенофонтова, уонна кинини кытта аралдьыта Марков Василий милиция. Вот оннук дэриэбинэҕэ тиийэр, дэриэбинэҕэ тиийэн баран били социализацияны ааһар диэбит курдук оскуолаҕа барар, уонна паапатын кытта билсэр. Дьэ ол сыттаҕына оскуолаҕа кинини туораталлар, аҕата наар арыгылаан таххар уонна дьиэтиттэн күрүүргэ аһанар уол. Күрүүргэ аһанар уонна ол свалкаҕа ойуурга барар. Онно баран дьиэлэнэн олоруом диэн. Онно дьэ биир тугу көрсөр. Дьикти дууһаны көрсөр. Онтон дьэ киинэ аһаҕаланар. Ити киинэ 15 мүнүүтэтин кэпсээтим. Көрүөхпүт аһаа киинэ. Салам, бро. Поликарп дрова. Махтал. Кыралаан кыбыан буола турар. А хайдах кычытабыный Макс задержканы? Как это сделать? Здорово, Нордклан. DVD диэ хантан сылдьар динозавргын Онно кастинг оҕолорго буолар да пока оһох пока кастинг буолбат түргэнник ааҕарлаһан да спойлер заебись спойлер ботах киинэн барытын кэпсээтин диэ эссо ити туох дьэ логлайн дьэ А так Прокопий Яковлев, а так сөп, а так сөп, а так бэккэ устаҕын ээ убаһа этин игин кылгас да буоллар смысла элбэх курдук киинэ курдук уһун бириэмэлээҕи тахсара буоллар оһуобай буолуо этэ. Оттон хаамай сөп убаһа этэ урулла сылдьар, урулла сылдьар үлэ бара турар. Биидик баар миэхэ оччотугар. Айаал Кирбашаакка үтүө кэһэннэн киинэни сэҥээрээччилэр Враг по крови саха киинэтин ханна көрүөххэ сөбүй? Враг по крови, кстати, Леха Ютубка укпатаҕа. Ютубка укпатах. Стэн Ви күллэ, чатка. Иттим да оһох да чааты, задержкам төһөнү. Текущий битрейт 3159 диэн. Ниже рекомендованного... О, хас алта... Почти 7000 буолуохтааҕын икки төгүл бытааны эппиммэтэмин. Дьигэ дьина. Чабыйбатын маны хайдах даҕаны искоренение гынар кыах Ханна эрэ Фунай хаһан тахсар Тимир диэн киинэни улахан киинэ театрдарыгар Хүрбэ бэһис январьга тахсыаҕа доҕоттоор. Бары кэтэһин, бары көрүн, бары дьоҥҥо кэпсии сылдьан сотору трейлер тахсыаҕа, наһаа үчүгэй трейлер. Бэм били билигин трейлер оҥоһуллара хас да стадиялаах. Бастаан монтажа, монтаһа, потом краскаланар, потом звук оҥоһуллар. Биһиги билигин монтаһын почти утверждаатыбыт. Уонна краскаҕа, звукка бырахтаах на днях тахыахтаах по идее. Ситистиҥ, ураа, көр барарга. Ураа, көрө барарга. Оннук. Пум. Мин холобура киинэ устабын батта. Уонна убаһа бастакы чааһын устубутум уонна кэлэн бараммын ол же түүн, ол же киэһэ киэһэ Устубут сыаналарбын көрбүтүм. Иккис икки сыананы сөбүлээн көрбүтүм. Убаһа бастыгы чааһыгар ити хайыыр сыаналара. Бастыгыты били массыынаҕа олороннор пошел, бля, пошел, тахабыт таччаҕына, дуй, тахабыт таччаҕына диилбэ. Тахалла батта ити сыананы көрбүтүм. Черновой были просто исходнига. Чоккай быһаахпыт диэн Онтон били таҥнары сыталлар диэ, хабарҕалыыр хабарҕалаан баран таҥнарар диэн сыталлар диэ. Ол сыананы көрбүтүм, били кыын оҥостуом иин диир барыта. Ол сыананы көрбүтүм уонна били тут вообще типа ынырык сөбүлээбитим короче вообще олох вообще чоккай диэммин холобура. Үчүгэй киинэ буолар эбит диэн хайаабытым. Онтон убаһа иккис чааһын уһуллум уонна Хайдах устубуппун билбэт этим. Сентябрь диэбит курдук устубуппут этэ дуо, октябрь да уонна үс-түөрт ый тыыппатаҕым быһыылаах вообще, көрбөтөҕүм. Потому что увереннайым суох этэ, хайдах киинэ устубуппар. Онтон дьэ монтаж саҕаланна хайаата уонна көрдүм уонна эмиэ били маннык туох убаһа киһи более били отдельнай сыаналара буотах, а именно целостно көрдөххүнэ маннык кайфуешь. Хэп. Онтон убаһата бастыыр чааһа отдельный маннык сыана Үчүгэй. Ити мин санаабар. Ону көрдүм уонна сөбүлээтим. Убаһата иккис чааһын биллим, короче. Миэхэ үчүгэй, бу мин киинэм, бу мин хатаабыппын диэн. Миэхэ үчүгэй, миэхэ үчүгэй буоллаҕына көрөөччүлэргэ үчүгэй диэн. Онтон Тимир киинэни кэпсиибин. Тимир киинэни уһуллум уонна устан бараммын Эмиэ монтаж өс-баай көрбөтөҕүм, потом монтажтаатыбыт. Монтажтаан бараммын көрдүм уонна били маннык не очень диэбит курдук буолбута. Ханна сыыһа устубуппун билэбин, ханна туох тиийбэтин билэбин. Уонна блин диэн буолан булаан елка да буолар эбит диэбит курдук. Онтон билигин эбии сыана устан Моисей Кобяков музыкатын оҥорон, Сергей Ярманов тыаһын-ууһун оҥорон, саундтрек бөҕөтүн талан, хайаан, кырааскаланан, өҥ булан, монтааһын кыччатан, 90 мүнүүтэ оҥорон, блин Сөбүлүүбүн. Сөбүлүүбүн. Самое главное бэйэм сөбүлүүбүн короче уонна увереннайбын уонна хас биирдии киһиэхэ холобура билбэт рядовой көрөөччүттэн хоть Квентин Тарантиноны дуу Спилбергы дуу көрүстэхпинэ бу Тимир киинэни мин устубутум баһаалыста көр диэн этиэхпин сөп. Вообще не стыдно Главное мин сөбүлүүбүн. Мин сөбүлээ кини сөбүлээбэтэҕинэ это его проблема короче. Спилберг то ким да. Потому что мин сөбүлүүбүн. Да ошибки есть. Элбэх сыыһалар бааллар. Но эмин бастыы киинэм. Ол иһин бастыы киинэм миэхэ табыллыбытыттан үөрэбин аҕай холобура. Вот кылгастык Тимир ким туһунан кэпсээтэххэ Абы Сорат лайктаан доҕоттоор. Хайда Сораттар киирдилэр дии соһуйдум ээ. Так, так ханна эрэ Фунай баар этэ, ура, так Тимир киинэ реклама үлэтэ бар, бара илик дуо? Аһаа, күүскэ бара илик бро. Ханнык убаһа чааһын ордороҕун? Иккиһин ордоробун. Сулус кини ютубта сүтүөҕүбүт, аһаа, баанныыллар. Так. Мгм, Прокопий Яковлев уолга элбэх ситиһиини. Махтал, Прокопий. Та, билигин киинэ көрөбүт да или сыыһа өйдөөбүтүн да көрөхпүт аһаа көрөхпүт. Бастаан кыратык сэлэһэ түһүөххэ, кэпсэтэ түһүөххэ. Та, көрүөххэ чоҕуна так. Урут вайнердаабыт уонна кыбыгыннаабыт артыыстарга сурат Хитспро айгы кытта хайдах сыһыаннааххын Айкы диэн ити кимий? Аата билигин сураттары, хитспроттары кытта тэҥҥэ баарбыт, тэҥҥэ офиска олоробут. Документальнай киинэ устууппут алта сериялаах бу январьга таххыаҕа. Январь бастакы кэрчигэр таххыаҕа. Бүгүн почти серияны барытын, алта серияны барытын көрдүм, биир хонду мүнүүтэлээх. Шөй, шөй баҕайы, шөй баҕайы документалка буолла. Саха, саха комедиятын историятыгар киирэр документалка буолла. Ону ону устубуппуттан бу уолаттар миэхэ инник шанс биэрбиттэриттэн уоссанан ити сураттары хитстары кытта тэҥҥэ хамсаммыппыттан бу маннык продукт оҥорбуппуттан наһаа астынабын наһаа үөрэбин. Так. Аны сахалыы киинэ саамай табыллыбыт дии саныыгын Сулустан ураты, конечно. Да, Сулустан ураты Надо мной солнце не садится. Дьикти хаас, сэттээх сыр, сайылык. Oh yeah. Айкын донатейшн кэллэ. Маайын диэн китимир киинэ хаһан тахсарый? 30 сокуобай. 25 января даҕаттар. Махтал. Так. Диана хаһан да буолбат, но онно дьулуһуохха наада. Оннук, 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 оннук идеально. Ото били аһара идеальнай буоллаҕына, туох да ыарахаттары көрсүбэтэххинэ гениальнай идея эмиэ таххыбат буолуохтаах. Ханна эрэ тугун эрэ тиийбэт, туох эрэ маннык ыксаллаах буоллаҕына, киһи били маннык ыарахан баҕайы ситуация түбэстэҕинэ биирдэ гениальнай таххар баҕалаах. Какие-то рамки киллэрдэххинэ. Ханнык киинэ көрдөрөҕүн билбэтим ээ. Ханнык эмит ютубтан булан көрөхпүт. Зина Леха таккыйан көрөхпүт. Хайдах эбитий? Адетта, привет! Ты гений. Наһаа спасибо. Үөрэнээччим бу, Адетта. Киинэтэ холбоо, чаҕааран бүттүтүннэ. Да, саастан быһа кэтэһэбин ол документалканы. А, онтон туох ээ? Улахан үбэ үбэ хаччыта суох оҥоһулла сылдьар. Ол иһин оннуттан бэйэҕит иһиттигит алта серия биэс уоннуу мүнүүтэ диэн элбэх улахан үлэ. Ол иһин ону эмиэ өйдүөххүтүн наада короче. Айкы диэн ини-бии Слепцовтар студиялара. А, ким да? Жека да? Жека чокой бу. Бу кэнники үлэлэрэ чоккай да. Сибиэннээх сир иккис чааһа таххарда. Сибиэннээх сир ити ким баттаа? Костя Тимофеев дии. Сыыспат буоллахпына. Шө, Сибиэннээх, Сибиэннээх сир чоккай. Кини ол режиссер ужастик уһулла, хоррорду. Интересно, интересно. Подкаст с актерами Тимир баар буолуоҕа. Былааҥҥа баар. Киинэ 25 января таххар күннү доҕоттор уонна бээҕит эмиэ доҕотторгутугар кэпсээн, өскөтүн трейлера, постера ин таҕыстаҕына баһаалыста лайктарын, репостарын, ватсабынан рассылкаларын билэр көрөр дьоҥҥутугар онтон ким эмит тугу ханнык киинэ барабын инньэ тимир киинэҕэ без базара бараҕын диэрэн уонна ол киһи эһиэхэ махтаныаҕа. Чокай киинэ аһартым диэ. Индиан хоох буолуоҕа мин санаабар. Чокай диэхтэрэ. Конечно, бэйэм киинэбин рекламалыыбын була дии, но гарантирую, мне не стыдно. Так. Өссө уруйахха эҕэрдэ за получение Оскара, дальше больше. Айкы. Бум! И Оскар получает... Зимний. Бу барыта бу YouTube каналбыттан бу кыракый уйабыттан кыракый бэйэбит түмсүүбүтүттэн бу бүтүн Россия хаамай улахан фестивалыгар мин культ поддержкалыыр тэрийэр тэрээһинигэр тиийэн лучший режиссер буоллубут күнү доҕоттор. Бэртээхэй буолуохта пандемияттан хаҕалаан кыракый обзор канал оҥорон Зимний лучший реш. Уолгут уолу уолу манна Тыгын Дарханы ону-маны ырыппыппар үөхпүттэрэ хайаабыттара. Ол үөхпүт дьоҥҥо махтал. Вы меня замотивировали. Диэбит курдук. Так. Кинопоиска этэҥҥэ буоллаҕына тахсыаҕа. Якутский страшилка диэн истиэххэ сөп, утуйаары истэргэ топ истэҕин да. Зина Леханы сөбүлээбитим табыллыбыт иккиһин көрө барыахтаахпын дьэ уонна онтон эн киинэм бу кэтэһэбит оннук Адетта махтаал Тимир трейлера хаһан таххар на днях тахыаҕа обязательно барыахпыт премьераҕа о балтышка Ну, эһи бырахтааххыт по. Саамай табыллыбыт сулустары ураты диэххэ тыа тыа буоламаары ээ айка да эн олох тифтоххун быһыылаахпыт мазохисткын быһыылаахпыт Да, Егор Лазарев саҥа киинэлэри хасса суох таһаарын иһин хата сорох дьон кыайан кинитэҕэ да көрбөт хоту дойдуга гин. А, тити бар проблема, онтугама биһитини өйдүөххүтүн наада. Халтайга ютубка уган биһэр эмиэ табыллыбат. Хайдах биһи түөртүү мөлүйүөҥҥэ устан бараммыт босхо көрүүгэ таһаарарбыт кыаллыбаппа. Саҥа киинэлэри хасса суох таһааран иһин таак текстом на экране көстөр гына суруйан көмүс дата премьера ох олох хатылыаҕым да олох хастайыттаххытын аайы 25 января 2000 сүүрбэ төрдүс сылга тахсар. Так, тоҕо киинэн аата именно Тимир хайдах инник толкуйга киирдин аҕалаах оҕо сыһыанын туһунан киинэ устарга. Айкы, олох интервью курдук вопрос буолар батта. Зина Леха озвучката хайда эрэ ол иһин дальше көрбөтөҕүм. А, блин, шанс биэрэхпит киинэ. Тимир киинэ диэн билбэтим хэп тоҕотун, но хайдах эрэ сценарийга бу синопсис оҥоһулла сылдьан өйбөр тоҕо эрэ Тимир диэн этэ. Тимир, Тимир, Тимир. Ону суруйан биспит. Ону бастаан хайда эрэ аат ботах таайын диэбит курдук баар этэ. Но мин билэр этим бу уол Тимир диэн ааттааҕын. Вот, онтон оҕо уонна аҕа сыһыаныгар оттон оҕо айымньытын да барыһыгар үлэлии сылдьаммын, били маннык аҕата оһоҕолооппут оҕолору, уол оҕолору ийэн кытта алтыстааҕым аҕай дии. Уонна оттон бэйэм эмиэ оҕолоохпун булаа дии, только мин оҕом кыыс. Онон иһин биир били Аҕа роль отца в воспитании ребенка диэбит курдук. Это мин ол бэйэбин супер папабын диэбэппин. Холобура, мин оҕобун кытта тэҥҥэ олорбоппун. Оннуттан били туосан ити проблема Арахсыбыт дьон элбэх диэммин оннуттан ол арахсыбыт дьоннор оҕолоро син биир аҕаларын кытта көрсүөхтэрин наада диэбит курдук шанс биэриэххэ наада диэбит курдук мин санаабар. Вот так саҥа киинэлэри хасса суох таһааран так. Баар этэ сахалар тахсабыт кино өттүгэр. Оннук. Мин Гоша Птицын. Так, чэ киниэбитин саҕалыырбыт туутуйар санаа киирдэ. Аһаа, блин көрөхпүт Айал паспоргар ааккын Айдын Кинг уларытан ду былааннааххын ду? Былаан баар. Туох сонун? Так, Зина Леха киинэ отстой эбит көрүмэн. Тоҕо диэтим донатым көһүннэ дуу? Айталина Павлова донат. Маайын диэн кэлбитэ. 30 сокуобайдаах. Так, донат ыппыт буоллаххына махтал Айталина. 2014 сериалы истибитиҥ да, истибитим көрбөтөҕүм. Андрей Бурцев стриминговайдарга таһаарар кинопоиск Аха. Онно таххарга эмиэ ынырык элбэх договор туда-сюда ымпыка-чымпыка ынырык элбэх эбит. Ол иһин мээнэ кинилэр таххыбаттар эбит. Онно мин эмиэ онно на, на этапе производства элбэх сыһыылардаахпын ити стримиҥҥа таһаарарга ол иһин тэҥҥэ улаатаххыга. Так, хаһан киинэ көрөбүт тохтоо. Өссө тугу устаара сылдьаҕыт полный метр. Манна вопрос бөҕөтө, ол иһин эппиэттиэхпин наада. А, идеялар бааллар, ол иһин пока хайаабап пока пока этэр кыах суох диэбит курдук. Донатын этэрэ ыл алыс да эрэйдэннэ. Донатын этэрэ өйдөөбөтүм. Ханнык киинэний бу? Тимир киинэ. Пока кожа буолсун кожа буолан бүтэн кэбис. Маайын. Ча. Так, аны Oh, дьэ кэллэ. yeah. Donation. Маайын. Дорообо, чэ кинитэ холбоо уонна көрө. Чэ, давай. Давай, давай, давай. Хайдах гынан этибини захват экрана нагло врубаем. Он это YouTube. Чэ, сразу же бу темаҕа барабыт. Свежакты. Бу маннык тардыалаан көрбүтүм примерно. Хантан эрэ кэлэн Айкы. баран өссө трон Номнуо А, манна ханнара Здрасте. Оны берем. Зинешка төрөөбүт. Так, маннык гыннахпына эһиэхэ көстөр дуо диэн боппуруостаахпын. Эс, көстүбэт что ли? Захват экрана туран батата. Ээ, маннык үөһэ таһаарыахпын наада. Вот так. Так, уонна бэйэм төбөбүн эмиэ үөһэ таһаарабын. Вот так. Уолгу хатаабат. Блин да билинэ илик. Звуга иһиллэр да так? Так, видео звуга иһиллэр да? Томтор улууһун Арыылаах нэһилиэгин олохтоохторо Поповтар дьиэ кэргэттэрэ биир оннук дьиэ кэргэн буолар. Звуга иһиллэр да? Петр Попов Звуга. баар кини ийэтигэр Клавдия Петровнаҕа сабыс Блин, прям паузалы паузалы ырыта-ырыта улахан көрөхпүт. бырыһыаҥа кырдьыы тылбыт хачытын барытын бүттэргэ киирэн биэрэн бүтэрдэ. Биһи бу тэрилтэн көтүнэн туһанаммыт албыҥҥа киирэн биэрдибит. Ипотеканан хачырбыппыт, хаччыбыт ханна да суох. Бу оннук дьиэ олоробут. Былаан быһыытын наһаа үчүгэй дьиэлэрин Ити туох аттаах албын түөкэй дьоной, а? Ити кинилэр ылбыт кредиттэрин аны барытын биһи төлүүр буоллахпыт дии. Олох албыннаан аны туох аттааҕы таҕыстыбылый, а? Бу хайда эрэ эн курдук уол этэ. Хайда эрэ маннык мааны баҕайы, үчүгэй баҕайы ыырайдаах харахтаах киһи Бу явно Рома, этэ буоллаҕай. бу явно Рома юмора. Бу киинэ режиссера Роман Дорофеев. Та Детсад туох баар үчүгэй киинэлэрин барытын Рома Дорофеев режиссердаабыта. Кини илиитэ баар. Ол иһин Романы сүрдээҕин диэн убаастыыбын. Но это бу юмор что-то Рома киинэ дии саныыбын. Ордук Арыылаах нэһилиэгэ албыннаппыт дьиэ кэргэн элбэхтэр, билигин Поповтар бэлиэтээн эттэххэ, бу түөкүттэри суукка биэрдилэр, Тыый, олох тыһыынчаттан тахса киһи көрбүттүү. Миин да маннык устубаттар. Звезда буолбуккун. Ол иһин этэ-атыын буотах да, Зинаида Михайловна эпкэ этэр диэн. Арбах ба, айдаар. Дьэ, уттастым, кыайдым-хоттум, Озвучка. Типа черновой звук сняли, он сразу, ну, сразу, да, студия маннык озвучка. Маны Коля оҥорбута уохтаах или Толя да. Седалищев Коля оҥорбута уохтаах. Коля тугу оҥорбута? Убэһэртэ дуаҕа көмөлөспүтэ звугар. Чыгын ыллым, да? Тьфу, бу арыйыха эпти. Ол иһэ этэбин да. Ити эрэ бар биир шанспыт. Этэр этим быттын. Зинаида Михайловна баар теманы этэр диэн. Георгий Бессонов. Тиийдигит да? Тиийэн. Барда бэрэ. Так. Бүөтүр. Энзам буларым быһытынан древне кылгаты бартыгар сүрэҕин эптэ. Сүүрэбин. Туохтан улахан Бу кэмҥэ Горик явно Бэйбэрикээҥҥэ дуу, ханна бүгүн былырга дуу уһулла сылдьыбыт ол иһин баттаҕа уһун дуу, хайдах дуу, баттаҕын кистээн киэпкалаабыттар дуу, хайдах дуу. Диэбит курдук да, что-то мен тяһанаатым. хайдан таһарбаккаан Таһарбакка. Эн ол барас булан көрөр. Спартак Сафронович! Спартак Сафронович! Бараева Лиза. Шөйб актриса. Мына уопсайынан Кеша Дестов шүйдік ойныр. Горик, конечно, шүйдік ойныр. Леха эмиэ шүйдік ойныр. Как актеры диэн этэбин шүйдік ойнуулар, в принципе. Ыт киинэҕэ Леха Шөбатыҥнаабыта, Годик Шедуҥнаабыт киинэтэ элбэх, холобур айта. Аристов буоллаҕына Зино обраһын уонна ну в целом бу маннык эр киһи дьарын бото вообще в целом у него талааннаах. Аристов Далбараева эмиэ тиэтэйбиккэ гиннаха сүөйтэ уоннаттан в жизни эмиэ хадыр мындык харизматичнай баайа. Проблема тахат бүгүнүгэр. Миэ булгуччу эрийэн эптэ. Эрийэбин. Туга түүн эрэ буолбатах. Тоҕус кэнтэ эрийбэппин. Өйдөннө буолахпыт. Өйдөөтүм. Бу акаарылары көрө сылдьар. Хэп-аха. Кэннир уран көпс. Минекен жерine кэлиэм. Аха. Наһар булар эбиккин дии. Оту дойдум тугар кыалына онно ким кыаллар. Кайк. Барытын истэ көрөөчү. Хайы турат иһимэн. Э, арбайны бетти баранда. Эме күлүскүт. Барбат эбиэттии кини тот. Баран бэйэн баһаалыста эбиэттээ. Аксе, аргиэрэн да. Хата баран лааппаан оҥорон эптэ. Ый буолла дьоҥорбото. Так. Чатпытын көрөххө нормально баабын дуу, суохпун дуу. Так, иһиллэр, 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 барыта көстөр, бэпкэн үөһээ таһаар уонна кыччатан биэр. Тугу кыччатабыный? Настройкаланаххара. Чуть в сторону, бро. Так, там, пуф, пуф, пуф. Вот так, вот так, вот так. Маннык гынабын, так, так, тоҕо донат гынан көстүбэтэй? Бля, донат дьэ. Ой, извините за мат. Манна маннык гынабыт, манна маннык гынабыт. Оҕо таһыллан таҕыллан диэбит курдук. Так, бүгүн киинэ иккис чааһын көрөн кэллим оһуобай. Ээ, дуо. Шөйдиэ, бастакыта шөйдү киһи шөйдү. Иван Тимофеев, Враг по крови диэн киинэ хаһан тахсарый ютубка. То бу көрө олоробун. Ээ, Враг по крови билбэтим ээ, Леха тыйды ханан. Бүгүн былыр диэн киинэни ханна көрө. Хо ханна да көрбөккүн, Мишка, дорообо. Дьэ оһуобай буолла вебка. Дьэ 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 дьэ. Дьэ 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 уонна улаатыннаран биэр. Ээ, вебканы улаатыннарабын да, на то түҥ-таҥ. Маннык давай вот так. Дьэ, шебета. Та сахалыы ырыа баар до ыытын баалыста. Туолга кырдьык реально көмөлөһөн. Айсен Жактан туох аттылыһыаххын наада флешка. Үҥүрүллүө ыллыа. Көрбөккүн да бардым батты бу. Бар атта. Бардым Оҥор. бу. Сыбыс мен. Мин эйиэхэ эбиэккэ тугум таҕалабын да. Аҕалыам дии. Ну, комедия как комедия. Анатолий Ломбаревич Зулун бэйэтэ. Роман Дорофеев. Мин көрбөтөх киинэм если что. Хазина Ида Михайловна хайдаххыный? Тыннахта. Эй, чуй, көмөлөс. Фу, долох күүрэ албыппыт. Олордум биһиэхэ. Кырдьаҕастар маннык күүрэллэр. Атахпын көнөр диэбин дии. Ай, Онно биэр атахпын эмэ Чужие көннөрүй да. кистээбиттэрэ да Онно баста. үһү уурал. Я что-то пропустил, да. Санныбын аска. Ай, ай. О, Ай. Ай. Мунда киска. Э, хуох буол, быска буолуох. Маны сразу маннык эбит. күлүүн олох хатаан биэхэ. Хайдаххыный? Чэ, дьыалабытын саҕалыаххайыҥ. Онно! Тугу кэтэһиэхпитий? Э, Бэлэммэн! бу дьыалаҕа бу дьыалаҕа мин кытыспаппын. Өйдөөбөтүм. Туй да блин кэлиҥҥи занята эмиэргин а? Куттал эбит. Куттанан диэн, ол куобах курдук тигии-титир олорор гынаҕын да, халлаантан хаччы кэлэн түһэрин кэтэһэҥҥин. Да. Мин проегым стопроцентнай сөп да. Грант Бу трансляция лайк туруораатта. Баһалыста. Оччоҕуна элбэх киһиэхэ маннык рекомендация тахсыаҕа. Хэп. Уонна баҕар хаҥа подписка кин кэлиэҕэ онон несложно же. Лайк туруораат просто. Ини таастаххытына үөһэ баар буолтаҕа иннэ. Баһаалыста. Лайк. Турдук да. Не баар буохтаах кнопка. О, махтал пулаха махтал. Чэ. Фермер ебиттен хата. Хаччылабыт. Түгэтеңэбибит. Бүттэ. Кеш. Туй да, хүббек кемөлүөн кырагаччы диэргин анда. Тохтора. Шын кеш. Кран сурдебут фермер ебиттен хата. Хаччылабыт. Түгэтеңэбибит. Бүттэ. Кеш. Грант. Туй да, хүббек кемөлүөн кырагаччы диэргин анда. Шына да олорумун. Не баянна. Муораҕа барыан. Па что ли? Ото биэрбэбит тооппутаата. Министерствоҕа биссэр дьоннордоохпун диибин буолбат да. Билигин бардын биссии быһарар хэп да. Да эн ыйга төһөн төлүүгүнүй да? Кредиккин. Биэники тыһынча мэһэ хотут соккуой. 30 сыл хал өссө. Онто хамнаһыҥ төһөнүй? 59 тыһынча. Көҕүрэ тэрэ, дьаһылыккар төһө хааларый? 6 тыһынча, аҕыс мөһөх, 61 сылковой. Онтуккунан аһыыгын, ийэҕин аһатаҕын уонна өссө ийэҕэр дьиэ тутан биэрэҕин. Олоттор, киһи баайдар испииһэктэригэр ахсааннарыгар киириэхпитин наада. Оннук. Истиҥ. Сөпкө этэр. Биһиги тугу даҕаны уорбаппыт. Биһиги бэйэбит хаччыбытын төннөрөбүт. Өйдөөтүгүт да? Петя, өйдөөтүҥ? Мин өйдөөтүм. Айкы. Тур. Була не була. Красава! Мин красавам буллай. Жестко озвучка буолара биллэр. Жестко. Но это көрөн иһиэххэ. Дьэ бэлэм буолла. А? Дьэрэ. Бэлэм кизиккара. Мечеттэтин да. Ол маннык бу маннык кадрдарга озвучка буотах курдук онтон ханнык эрэ сценаларга прям озвучка буолара биллэ алар. Ол аата бile дубляжка артыыстыы артыыстааһына бile атын дуу хайдах дуу Короче манна бу бу билигин холобур үчүгэй курдук. Алар. Манна. Манна бу манна. Не дии Михайловна? Эн аккар курьябытта барытын. Мин ааппынан буолбакка, уолаттарым тустарыгар эппиэтинэһи барытын бэйэбэр ылынабын. Олох улахан махтал. Это пиэрмэбит ким диэн буоларый? Атын бу туох диэн бисэ? Саха пиэрмэ диэн бисэ. Ээ дии. Ии, саха да саха буолан. Саха диэн тыл онно-манна кыбыт да кыбыт буолаллар. Боростуой аттаах буолуохтаах. Хайдах? Кутурук уонна эмиий диэбит курдук. Кутурук эмиий да. Нет, нет, хвост и вымя. Оччоҕо киһи барда өйдүүр. Дии? Хвост и Бэрэграммытыгар бизнес-пламмытын суруйдубут. Хаччыбыт бу күннэргэ түһэр. Так, мин хаччыына хайыбыный диэ. Пиццу хаччыына хайыны а? Мин ипотекабын саптабын. Уонна дьиэ туттабын. Аксия уоллара. Мин буолатих пронос масыналаах бытта. Үтүкчүнньилом. Ну, хопхойна. 570-й. Полный фарш. Тоҕо үчүгэйэ? Уонна тордугар карты миэстэрин төлүөм. Онон бүтэм. Чэ уолаттар, эрдэ күөскүтүн өрүнүмэҥ. Ой. Спартак Саханович-та. Зинаида Михайловна, саҕар. Онченне буолбатах. Миэстэҕэр, миэстэҕэр. Ыскаапка саһарый, ыскаапка. Тахсан эрэбит. Кэтэс. Түгэни, түгэни. Кимэй? Тохто, тохто. Хайыгы тиийди? Хатана хатана. Хайыгы? Үлэлээбэппин да Кимнин кэсэтиир? Видеозвонок? Министерствоны кытта? Тағы олорбаппыт? Ну, Так. Да. Ну. Так. Петя. Ага. Эбекин алды. Хада ровно чыктааты птелок. Этте сокой. Викте чо? Викке бар да. Викке. Э, Викке да. Манна бар. Викке надо. Айталина! Тугуй? Эн бу үлэлээбэккэ тугу да сылдьаҕыный? Мин глава буоллум дии. Эппиэтинэспин сүктүм бэйэбэр. Бар таас мантан. Бар мантан диибинэ. Кычы-кычы. Аты чахсы. Сабааны. Красавчик, аҕалар манна. Бар киһин көр. Күчү жестко. Короче, ити эмээхин бастаан ыскаап иһигэр тоҕо баарый? Баһылык барда, бу кыыс эбиэттии барда, дьаһалта ким да хаалбата уонна бабушка кэлиэн эппитэ буоллаа дии. Потом дьэ саһар. Типа да? Тугу да сыыһайдыыбын да. Голова. Короче, таптыыр. Кинини. Онтон кэлэйдэ. Хвост и вымя. Зинаида Михайловна да. Бүтүн. А? Ити айта барбыта. Ханнык айта? Э, ханнык айта буола биһи айтабыт. А. Ити кыыс иин явностына быһалаах. Күдү астаарта соло булбат дии. Үлэҕин бартын оҥороор. Куп-куһаҕан шыккаларгыта күрдьэ күөл. Хитэрэтэ ыал буолан олорон элэ. А так, конечно, Дисторшн эбиэхтэрин наада. Кыраабыт соҕотох. Ну, үрдээх хаһайыстыбаннай быһалаах. Дьаабы киинэ дьэ субтитры көстөр начало тоҕо иннэ баара. Ээ дуо, мультик баара дии киириитигэр онно баар. Көрбүтүм да. Мультигын көрөн аһаа. Тоҕо скалка баар этэ быһалаах короче. Көрөн иһэр идэлэ. Дьара. Мин телефоммун аҕалыам онно чаатар арыйан олорор. Ну, пока не все так плохо. Оннук уолтура өлүүлэр. Майгынаатым да? Отаһын? Ол иһин Түһүнэн исэ, мин тылбын иһиэ тоҕо истибэккин? Мин абытай эрэ Бастаан бэйэн ойоххун быһаарыс. Бэйэн ойоххун диэн мин байыам дьаһасын. Баас остуолга оҕолон бырахтым да кэргэним айаҕын атар сразу. Бары туора диэн хаардын эрэ да сразу үүрээн. Кэргэн диэбиккэ дылы. Машина. Привет, Береника. Бу хагаастаатым көр. Почтанан бүгүн кэллэ. Тугуй бу? Бу бүгүн. Биир таблетка уонна баҕарбыт кыһын эйиэнэ буолар. Любой кыыс сразу па. Маны бүгүн киһи кэргэммэр боруобалаары сылдьан. Туһалыыр ньытта. Ээ, биири иин биэрэҕин диэмэ этэ. Аҕыйахпыт да, кыыһым иин элбэх этэ. Уонна хамнаспын барытын манна барат. Э, хамнас диэбиккэ дылы. Ити Зинаида итэҕэйэҕин дээ? Даата хайдах гыныаххыный да? Итэҕэйбэтэххинэ итэҕэй эрэ кыахтааххына. Уонна шанспыт суох биһи. Туу, үйэ саас тухары иэс, иэс төлүү олорор наанда. Да, фильм көстүбэт. Мин бардым. Созвон, короче. Бирди биэри. Ух дедим этэ. Короче, Виагралаах таата. Шуфаны билэн да? Аха билэбин. Онньу бырахпытым. Ала, мен трансляциям көстүбэт бата. Компьютерди одеттемия. Аха. Бейсболка. Мин трансляциям ханна көсөдөр татара. Тоҕус калкова так, Дорофеети тахамета курдук пока. Иди больше за грань добра и зна. 108 киһи көрөлөр лайк, охон оҥосор лайктаан дэлбэ. Оннук буллаа дьэ. Бааттык саатахпытынан иттэриэхпит. Мин башша буккулаалым ханнык каналга бу эфир бара турар. Тоҕо муна миэхэ хоуй. Маны ссылкатын ыытаҕыт да? Хайдах этэ? Түгтаҥ машело. Бу трансляция эфира ссылката ханна баарый? Миэхэ тоҕо диэтэргин миэхэ ютубпар суох. Хрень его знает ханна туох көстө турара. Слово пацана көрбөтөҕүм. Бу кэллэ да? Махтал, Мишка. Так, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Маны ылабыт, маны баттыыбыт. Маны ылабыт. Муокунабыт, муокунан бараммын. Чам, эй, манна гытан биһиэхэ буоллаа дии. Эфир буола турар дьэ. Да. Та маннык кэт, курутуойгун эн, курутуота маннык кэтэл. Папа хотор компьютер ылыаһап, уонна элбэх элбэх оонньуур ылыаһап. Чэ, дьэ кэлээр. Лёва, кэрэ, тохтоо, кэтэс. Да, наһаа үчүгэйдик белокуриха баран кэллим дии. Шинди. Көрдөрөбүн да тугу ылбыппын? Миха да бу? Нет, конечно, бэйбэ. Бу? Нургун махтал. Нургун Атаков. Ото яга туга алдым дия. Миха да. Дьэрэ, дьэрэ, дьэрэ. Туй бу. Мурхамыска да Люся, привет. О, привет, Леха. Хайа тугулун? Хайа, вот тут дьике загары. Ото бу белокуриха баран кэллим. Она бассабайде. Да? Кроссовка не Спасибо. Чэйим бардым покаларын. Кыта, кыта. Эме ада ердыл ол бу кыбылаах. Чи битали так эм хевит Та холу то кепсетен. Чайда кутары. Тохонан. Типа, так эме хевит хохпатты түргэн пуш пуш пуш. Ну, типа, в каждой сцене были шуткалы хатыллар. Оно хорош чаңга ытар, хорош чаңга пат. Но шутки присутствуют, короче. Туу холун галиай, күнэ биитта. Hadi барта биир хаата. Күнэ биит, түбүгү да түбүгү. Хара сырбытын, аяхлайдахпын. Онна, туох да. Да. Ити таблетка кутар батта. Итини ити түргэн маатак растворись гыммаппата. Ону кылан маннык тоҕо эһэрэтэ буоллар быдан итэҕэмтиэ буолуо этэ. Аны киинэ диэн хайыахха сөп холобура били киинэ буолла дии курдук этиэххэ сөп. Типа так красивее диэбит курдук. Но итини преподноси гынаҕын уонна маннык ыллаххына били порошогу түһэр дьэ. Оннук гынан бу эрэтэ буоллар Наһаа да үчүгэй буолуо этэ мин санаабар. Наһаа да үчүгэй буолуо этэ. Ото хамнаспыт? Хамнас суох. Биэрэ ханаалара уох буолар. Охай. Ыйытабын да туох да диэбэттэр. Барарым буолуо кичэриттэттэн. Хата туохааньа олоробут? Туора холтуура им баарын. Но мин мин тиһанаабытым. Ханнык кинезина Леха. Ээ, ти билгүлүүхэ духанна дубаран кэлбитин кэпсээ да кэпсээ аайы. Кырдьык 138 киһи эфиргэ баар. Лайк туруорааччыта аҕыйах. Онон баһаалыста киирэҥҥит лайкта туруорун. Доҕотторгутун кытта үллэстиэххитин сөп. Лайк туруорун, лайк туруордаххытына достаточно тиийэр. Махталгыт ол буоллун. Лайк. Кэликиигэ көрдүм. Аймахтары ханнары бар Оннук. Оннук эбит Ди. Так, истиэкэ хааллым. Аймахтары Баран кэлбитин кэпсээ да кэпсээ аайы. Кэликиигэ көрдүм. Аймахтары ханнары бар Оннук. Оннук эбит Ди. Аха, аха. Это бу типа жиза, типа кэлэн кассеттаан там барбытын кэтэбиэҕэллэр диэбит курдук. Эмиэ типа шутка. Барабыт таханнана. Кулади. Не надо. Любой город тять. Кыджы кыджы. Вот тут Леха веришь, короче, он хорошо играет тут. Таҕа Эти. Барабытта. Баракка. Бразилия. На Бразилия буолбакка тиһин бэттэх оҕо этиин. Сочи диэн бааза бат. Вот это Сочи буолду, ну это. Барыахха. Оҕолору ийэбит ааҕар көрдөрө хааларыахха. Кырдьык да. Иккиэн эрэ. Медовый месяц. Чайгын истэ. Дии? Да. Ото хатта хачылма. Булуом мен. Эти боллар. Чэ. Хайм бияк. Бартын ис олох. Сайм бияк. Бүтүрүсэ. Ну, плотность, плотность юмора есть, короче. Кэлин чэйдэ аллы. НВК-ҕа эмбэккэ барыйбыт да. Көрөрү били мастаахха олорор чөчө сурун өйдүүгүн? Өйдө. Хайаабыты? Номно ахсыс сиэннэммит. Чэги уһастым. Буоллулар, сиэннэрин көрөллөр. Ото мин пенсияҕа олоробун. Бириэмэ бөҕөбүн. Э, Ольга уурайбыта дии сааттан. Билэр баҕайытык эттин дии. Ахо, иннигин туханар диэн буолах буолла. Просто не веришь, хаһан успейдаан расстроились гыннарын да айкада. Аны хайама Так, медовый месяц ситиши а. Ньурбаттан эҕэрдэ кэлэн иһэр саҥа дьылынан лайк барда. Руслан Жаков. Эҕэрдэ! Оннук кэлэн иһэр Саҥа дьылынан диэн эмиэ эҕэрдэлээбэтэхпин дьэ. Новогодний кипиш ким ким сөбүлүүр, ким сөбүлээбэткэ барыгытыгар тиистиҥ эҕэрдэ. Саҥа дьылы сөбүлээбэт дьоннор эмиэ бааллар. Оннук Мишка уопсайынан үчүгэй баҕайытык үлэлиир, модератор быһыытынан. Оҕолорун көрүөхпүн баҕарбаппын, бэйэм оҕолорбун көрүөхпүн баҕарабын. Аа, били ол пузырик куппутун били манык дайан тахаалахтаахпыт по идее. Оны иһэр киһи били көрөҕүн була. Оо, мин тоҕо көрдүм. Мин аттаҕым дии. Лэ, эмиэ чэйинэ этэрэ. Таптыыр кыстаатым да. Түк дьиэлэтиилэ. Истэмэ чытта. Баар быһыылаах. Баар. Кими Билэбин да. Билэҕин. Бииргэ үлэлиибит. Вот этот бу дуэт мне нравится. Еще ба дуэт. Яханыыбын бэйэм. Аа, чоҕуна бээ. Ээ, Ира даһылы. Хайдах буолар Биэн дьахтарбыт. Наһайдыы наада биэни булбутун Бээ, оччону сандара. Олох сандара кэргэннээх. Тебе, тебе тайымым даана. Сюрприз була. Ама мин санара. Э, бу киһээтэ табыллыбыт дьэ. Типа. Айка. Туаджака. Не знаю, что-то не очень. Чэ, кыыһы таһаарбакка эрэ можно было бы, да? Ты мин мин типа Леха диэн курдук онтон Леха олорор уонна туох диэн комментарийдыыр уонна киирэр типа Он эти Виаграта сюжетка тугу уларытарын надо посмотреть. Заявили. Тоҕо диэбэттэрий бу? Да, ребят. Ждем. Ол же күн устубуттар иин диэбит курдук Долгуйан эрэбин. Oh yeah. Донат, донат, донат көтөн кэллэ. Заза сүүсбүөн махтал. Заза бүгүн күннээх элбэҕи ыыттына. Алло. Алло, Махтал. здравствуйте. Здравствуйте. Это ООО «Хвост и вымя»? Хвост и вымя, да. А можно услышать Зинаиду Михайловну Сидорову? Ее нет. Извините, а вы кто? Я ее заместитель. Что передать ей? Вы подавали заявку на грант? Да, подавали. Мы вас уведомляем о том, что ваша заявка была предварительно одобрена на сумму 21 миллион 600 тысяч рублей. Одобрили! Одобрили! Алло, алло. Алло. Также мы хотим вас уведомить о том, что к вам приедет проверяющий, чтобы посмотреть на ваше предприятие и поставить окончательное решение. Хорошо. Леха үҥкүүлүүрүттэн муоста хамсыыр, ол иһин штатив хамсыыр дуу, эбэтэр илиинэн сытыраллар дуу. До свидания. Спасибо. До свидания. Мы миллионеры, братан! Проверяющий калории. Ким да кэлдин бардын? Барты бэлэм буолабыла! 7 миллионов! 7 миллионов! 7 миллионов! Зина Михайловна! Я тебя люблю. Красавица наша! Зина Михайловна! Юристов! Короче, бу бабушка мимо меня. Олох Олох мимо бастыы көрөхпүттэн харахпын аалар. Бу эдьиийи мин лично билбэппин, просто бу обраһы мин отой сөбүлээбэтим. Эдьиий бэйэтэ үчүгэй киһи буолуохтаах, мин билбэппин, кинини бэйэтин лично таарыйыахпын баҕарбаппын, атаҕастыахпын, хайыахпын баҕарбаппын, но бу образ миэхэ не бэбэриннэр. Зина Михайловна! Зина Михайловна! Михайловна! Хайыры. Тетя Зина! Бүтэрэ. Туруй! Зина Михайловна, тетя Зина. Пусть манна ханна бере килири. Ити тебетер. Ити тебетер. Хуах. Буда. Алара. Мана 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 это. Ух ты. Ух ты. Убрито. Тугун обороны. Мандык стопын ох. Тетя Зина турук. Тетя Зина. Турук туй баһалыста. Хаддахна. Әмин кыслапы манна. Да битеренде. Да келеменде. Да. Да мандараштан bir anda hoktu da. Хады мандараштан бүтүн дьэнда. Тугу айтылан кэлэн баранда, а? Тугу. Да. Өллө бата киһин. Өллө бата жеңин. Тугура токундуох бу буолаттан. Өллө. Тугу кутарынан. Биле полиция тузоктура бейдне. Сутуктура хайга мехтире. Бүттен олоҕун. Агы хаатара да, а? Барбатта. Да. Кинини эн онно мин эрэ билэбит манна баранда. Уонна ким да билбэт. Ол иһин ким да көрдө суоҕа да. Эппитэ эбитэ да. Оҕом да уох, аймахтарым да уохтар диэн да. Эппитэ эбитэ. А? Кот бары не гынаңын. Ота паникалама диэн. Да паникалама диибин этэ. Иитэр киһи тылын. Айтиһэр. Давай-та. Со штатива быстро сняли. Ча ча ча. Привет, голова. Хайа, голова үлэ-хамнас бөҕө дуу? Эппиэтинэс бөҕө дуу? Туох сонун? Пыт! Туохха кэллин миэ, туохха кэллин, туох буоллай? 159 статьяны билээт да. Ох. Четвертая часть, 159 статья УК РФ. Это Убийство. Молодец, мошенничество, совершенное в особо крупном размере, предусматривающее лишение свободы до 10 лет, уонна манна ынырык улахан штраф, уонна иһиэтиһэн маан хайа диэки бара тураҕыт. Мин эмиэ да. Эн эмиэ чыычаах. Ол суруккутун аахпытым ээ мин. Министерствоҕа ыыппыт суруккутун. Э, чо, били, грана добрый мыттырме билер буллаа дии. Эссе добрый гыммыттара да. Орто эдэрдэ барты кэпсээн биэрий да. Аккары мылаппытын да. Оны биир үйүнэ проверяющий кэлиэхтээх пиэрмэбитин көрдө. Онон. Хатан өйдөөбөккө олором. Ханнык эрэ миэстэҕэ озвучка буолара биллэр, ханнык эрэ миэстэҕэ озвучка буолара биллибэт. Ханнык эрэ вообще үөрэнэ аалаҕын үчүгэй баатык иһиллэр короче. Мин эһиэхэ көмөлөһөбүн байаргытыгар. Гынан баран, миигин быраһыаҥҥа ылаҕыт. Чордон быраһыан. Сап. Шаарбаҕын шалыбырыырын да. Бар үтэ алханта кэбикини онно же. Ата иһиэтиэн махайга бара тураап буочча. О, Да. Тохтоорүй да, туураасы куттаабына киирэн бардын да. Көрүй да бы, киитирэй харахтарын бы, таххан баран эрэллэр. Сал бар. Атыт бес бре. Хэп. Тэблэстэ. Думаны быһын туран да. Үппү бреҥэ түөрсиэхтээтим бы. Шебетта. Короче, әпте, бир сулабилаахпын мин эмиэ. Механахпар бу Леха, Лиза, Кеша артыыстыыллара с площадки чистоганом барбыта буоллар хас да төгүл үчүгэй буолуо этэ. Таһанаабар тоҕо да оннук. Но тоҕо оннук устар ыараханнааҕый диэ. Били фонун, айаннаан иһэр массыына, лишь бы оннук маннык тыастар, оннуктан манныктар, короче, производство бытаарар. Ол иһин маннык дубляж буолар. Уонна дубляж үчүгэй диэн нууччалыы иин таһаарарга үчүгэй. Голосовойун рядын хотон биһэҕин, атмосфератын хааллараҕын уонна сахалыы тыла суох бу дьоннор нууччалыы хаҥааттан үчүгэй баатык. Короче, манна эмиэ маннык үлэлии үөрэниэххэ наада. Үчүгэй дубляж оҥорорго. Үчүгэй озвучканнан. Онон бу Лехалаах Вайнердар булла дии. КВНщик Вайнер. Уонна толору киинэ усталара эмиэ санаабар хайҕабыллаах дьыала. Даана, эн эппиэттиин. Да, үспүт батты. Мин эмиэ баар. Эн эмиэ эппиэттиин. Да. Эн свидетель буолааны билэн дону. Да? Ну? Ай, мин эмиэ эппиэттиин. Чэбэ. Так, комментарий ааҕыам дии. вопрос. То ты биппе просто дахны да. Зинаида Михайловна диэн кими? Баһасы барсыгын, ха? А? Айыны. Оте бабушканы атаҕастаан диэн сыыһа эттим. Просто били кинини тохто диэбэппин, короче. Хомотохпун да хайыахпын да баҕарбаппын. Өһүргэтиэхпин баҕарбаппын бэйэм тылбынан, но бу киинэ мин бассыбат дьаһаныыбын. Каст быһыытынан. Билсиһэн кэбис. Тетя Зина. Ой, мамочки. Да, мин өйдөөбөтүм ээ. Бастатан туран ханнык эрэ дьахтар, түүн, эн тэпилииссээр киирэн оҕусуу уора турарын туох да диэн абатаан да. Уох. Умук киинэ оттон барыта дубляж То есть кинилэр площадкаҕа усталлар уонна барытын эмиэ маннык озвучиваналлар. Аччык ба көрүннээх этэ. Аһынамын ааттаҕам диэн. Уну төһө өр буолла бу? Ый буолла. Ый буолла. Да ханна да көрбөтөөм да. Ханна олорор? Оттон мин һээлэҕим үүтээннэригэр түҥүргүстээххэ. Билимин судум дьыалатыгар ипотекабар көмөлөһүөхтээх этэ. Ону эһэ карлар итэҕэдии. Оттон итэҕэйимнэ да. Реально теманы этэр буотахта. Грана да бряйдатылар. Хаччы бу күнүгэ Аха, режиссер ба. Режиссер утверждает атаға де олehen. Роман Романович Брейдах. Чөккө түһэ. Тыннах эбит Да. Киги тынна айпатта. Били, брас кланикер эри. Алло! Ха хайдаҕай? А? Э, девическая комедия. Ол ата нормально да? А, ты нахалыга. Уу, хайда. Да, а ты ким дивни? Документ ин толору ханада. Атын, э, ох! Баша толорбакын тугу даҕаны. Кимиэ да эппэккин маны. Э, хайдан. Эт, эт, эт. Эрэйдээн бэрт. Одноклассникталар быппатады. Ото оскуоланы төрү быйыл 15 сыла ген. Онно хаччы имрахсы ханада. Ты уже 15 сыл буола оҕустуда. Хаччы надо даҕаны. Надо маула хаччы. Барыларын надо. Нормально уһуммата биэрэрэ. Э, хады болуу дейді. Хачырын бапы. Баҕа. Бапы. О, хачын түспүттэ. Хада байада да. А, кычык даҕаны. А, да, быччы. Чэ. Классикта көрүөр пацан. Доскүлева. Этээрин. Спасибо. Махтал. Айка. Да. Биир ыйынан Махтал! Оннук. Биир ыйынан кэлиэхтээх. Биэхэ биир былааннаахпын. Кэпсибит? Аха. Болҕомтолоохтук истэбит. Биэхэ ынырык эргэ Света хотон кадасита олоруйар да. Төҥүргэстээх Ыйынан кэлиэх. Миэхэ Бо. биир былааннаахпын. Кэпсибит? Аха. Бо. Болҕомтолоохтук Э, истэбит. бэдэрэ фиг мобута да. Биэхэ ынырык эргэ хотон наада. Төҥүргэстээххэ биир баар. Наһаа үчүгэй. Ол хотоҥҥо биһиги ынах уҥуохтарын булабыт уонна барытын уган биһэбит. Бачча айах буолар да. Одьа барытын уматабыт ээ. Барыта умайан хаалыы уллаа дии. Онтон биһиэхэ баһаар оҥорор киһи наада. Онон эһиэккэн Родиоҥҥа бараҕыт уонна чуобайды киирэн кэпсэтэн биһэҕит. Бу мен Рома буочара. Дьаһаны мана. Да. Отон биһиги киһибит биэ аайы сөбүлэһиэ да. Одьатта чүө баар ол баар диэтэххитинэ сөбүлэһимнэ да. Онуттан кыратык төлөөн биэрэххит буллаҕай. Онтон проверяющийбит кэлэн чуобайдык көрсөбүт уонна бу кытылга пикник тардан биэбит уонна ол кэмҥэ Родион кэлэн «Баһаал!» диир. Хайдаҕый? Баа, наһаа үчүгэйди. Оттон пиэрмэбит аата Зинаида Михайловнаҕа дии. Ону хайыыбытый? Ото буоллаа дии. Хайахпытый? Оттон киһибит онуоха дылы этэҥҥэ буолар ини. Дии? Арба, бу операция аата хвост и вымя диэн буолар. Хайдай? Э, бо-бо. Чэ, Уонна Родионҥа барыҥ. Ой, саха, здорово. Сүүс киһи буолла дии. Лайк. О, Родион кэллэ отта. Дьара бэйэтин хайдах көрдөрөр Рома. Өссө вида. Оксе, гений во. Почетная грамоталара. Дивин де. Айылҕа аанньала. Бастыы кинитэ. Хахатааннаах бытыгыйбыт дьиэтэ. Оо, кырдьык даҕаны. Хантан хадааннаах буолар бу киһини билбэккин да наар маннык гынар идэлээх. Родион! Дыгыҥҥын да. Киинэбит 25 января таххан бро. Хүббэтэ сылга. 25 января 2024 сылга. Ол эбэтэр бир ый хаалла. Бир ый. Ол иһин лайкта туран берин, комментарийда хаалларан берин, доҕотторгутугар кэстээн тимир киинэ тахаара сылдьар. Дорообо, Варфоломей. Ыарыйдын да? Туох наада? Оо, тысты. Бэккэ барды. Итэҕэйдибит дии да. Туохха? Спектакльгэ. Буолбатаҕа дии да. Хада буолу? Э, репетиция көрбүтэ буолуо. Э, репетиция буолуо. Бырастыгын. Это туохха кэллигит? Барыҥ эрэ, барыҥ. Да бии серьезно кэпсэтиэ кэлибитэ да манна. Кыра ролл баар. Төлөнөр үйүн отто. Үслүчү. Пятнистах парол. Парол да. Төлөнөр, аха. Э, здорово. Чалхайдык онньуккун да олох. Оннук. Бэҕин көрдөрөҥҥүн. Се, 116 киһи эстэ лайктаан берин, лайктаан берин доҕоттор. 200 калы тиридиэххэйиҥҥити. Пятнистаин да. Пятнистах ролл. Муну көрө харасайда. Но Чаҕылхайдык онньуоххун наада олох. Оннук. Бэҕин көрдөрөҥҥүн. Ис искиттэн. Чаҕылхайдык онньуохпун наада. Оннук. Эппиэтинэстээһин да? Эппиэтинэстээх Нет маленьких ролей. Есть маленькие актеры. Э, оннук буо. Кэтэҕин. Төһөн төлүгүт? Да тут төрөй да. Ханна дьаатый бу? Туох буолла э? Эмиэ туох буолла? Аҥа дьылыта. Министерствоттан эрийдилэр. Ол проверяющайдары арахпытын умнуор ааппыт. Чугаһаабыт биһиэхэ уже. Все, эн туох диэтин? Туох диэхпин өттө баран граница тоһуйахпыт диэтим. Да. Почта кэлбит эппэт да сурук. Оны иһэ карлар көрбөххө сылдьаат. Бэс. Айадай. Тоҕо Айадая эмиэ. Так, алаадьым баар. Били хабокка бараман кыыспын ылабын. Тохтоо, тохтоо, алаадьылаама игинна. Тугуй? Биһиги фирмалаахпы. Баар. Фирмэбит дириэктэрдээх. Аха. Зинаида Михайловна? Оттукабыт отто. Баар эбитти. Суруппут. Бу. Тугуй? Хайаатын? Ну так быстрый переход, нормально. Хайдары буолбатах да. Чубае, нахачу. Биллээҕи. Э, хо-хо, нахачу. Белявый. Уонна хаска кэлэллэр дьоммут. Кэлиэхтэрэ билии. Да. Биһи кыраныыссабытыгар диэбитин дуу, антах улуус кэнийэр дуу. Биһиэннэр диэбитим хайдах? Ээ, арба, киһибит Степан Ильич диэн умнайаххыт эрэ. Степан Ильич. О, ол иһэлэ была. Ол иһэлэр. Кэл, Ха. Здравствуйте, Здравствуйте, Степан Ильич. Меня зовут Алексей. Это директор нашей фирмы Зинаида Михайловна. ООО, ООО «Хос и вымя». Здравствуйте. Здравствуйте. Как это? Один, да, приехали? Нет, со мной моя помощница Туяра. Барама профет тиһигэ суох дыгын мутахпын таак атын кинилэр курдук суччалыы сушкалаан гынаайахха да сыттытыр гынаарын Прокопьев олон туох санныгын таптал кинитэ эмиэ баара. Крутой образ патади. Ну, айылҕа анньалы музыката. Очень приятно. Нөрүн-нөргү күндү биһиги маанылаах Этэлээбэттэр да. Анастасия Гуляева тканиһа саҥа дьылынаан. Саҥа дьылынаан. Спасибо. Айка күһүс, ону үс сүүс кыгастыбыт үс Ну, я сүүс. думаю, вы устали. Давайте сразу пройдемте в машину, потом поедем Вот еще дөгөннүр. в Кесик. гостиницу. У нас все готово. Пообедаем. После вас. Тетя Алла, осторожно. Зинаида Михайловна, осторожно. Чаран көрөн иһэбит. Киһибит кэллэ. Рельсы пошли иду илиинэн дуу. Ну, как джентльмену, как мужчине, я тоже спал на раскладушке. Угу. Пока располагайтесь, хорошо? О, қада бұ қаннерия деппет. Бұны айым бері қына деппет. Тоқтақ айым бар. Мы за вами скоро приедем. Ждите. Короче, ити бытовой юмор миэхэ ити хаптаһан хаҕарыйан хаалбыт иинден хаайан биэри ханаары быччыгын көндөрөһөттири. Хайдах эрэ барда. Аха. Больная тема. Ойдум. Дьарыктаныахпын баҕарабын диэтэхпинэ сымыйа буолар. Баҕарбаппын диэтэхпинэ эмиэ сымыйа буолар. Барахпын баҕарабын эрээри барбаппын дии. Уойаап. Атах хлеб хиэппин аа. Онно хлеба хо. Саахар эмиэ вроде баҕайах. Но хырайа чоктаах. Аата бу ким эмэ тугу лэбэрэр? Алгыс. Билэбин февральга буоларын, кытаатаарын. Хайа, привет! О, привет! Чисто ыйааһыным оҕоһун ис тоҕуһун икки да буолла буолла. Бу, бу сайын сентябрьга 78 ка ылыыра сылдьыбытым ээ. 79, 78 уонна бу оҕоһун үскэ ыллыы. Хаамый олохпор уойа сылдьыбытым оҕоһун үс. Бу билигин бу оҕоһун үскэ кэллим, короче. Мин уойах уойдахпына сразу харайбар биллэрэр. Короче, уойан эрэбин. Хайа тут киргин? Хайа жадым? Это бу куораттары көрсүбүт. Туох түшүн олордача? Ханна? О, тетин не да. Э, а, маны диэн. Аха, бу чатка бар Аргыс Данилов диэн Тимир киинэ главный геройа, сүрүн геройа. Это стыха Тимирге. Ким дети? Администрациялар буолан Администрация, да. Да. Лехоны Тяж. Лехоны. Күте аллы. Күте аллы. Тяж. Тяж булалында. Оты ким хоппардыйдыр? Бу ким? Пиццу. Бәйті хоппардыйдыр. Ростум метр хөттөн хэтта. Яханым оҕоһунус. 10 киле түһэрехтаахпын да. Э, хас киле түһэрехтаахпын. Харагга биллэр миэхэ, Роска харагга хаайар миэхэ. Хайара. Лехоны көттө каридинер ми? Ага. Тут төр болуну да бутыгема. Так, көтүтээстин буһунан, кырдык кэннилибит да. Мы скоро приедем. Ждите. Oh yeah. Өлкө донат кэллиди. Кар Картман. Бесмеха. Картман. Махтал. Эй. Донат ытаргыт иһин махтал. Билигин баҕас. Хайа, привет. Хаччы жестко надо. Хайа тут киргин? Хайа жадым. Это бу куораттары көрсүбүт. Туох түшүн олордача? Сирейин ичи О, тетин не да. Эми көтүтэ. Хайа. Аа, маны кистиирдэ. Хайа, привет. О, привет. Хайа тут киргин? Хайа жадым. Э, балтараа тыһыынча ыытта да. Аба, балтараа тыһыынча ыыппыт Аба, махтал. Икки, бес маа индилер оны болгут. Махтал. Наһаа үчүгэйдэ. Балтараа тыһыынча мээнэ ыыппаттара. Улахан махтал. Ты. Аха, Баска. Туох түшүн олордача? Ханна. О, тетин не да. Э, а, маны диэн. Ким дети? Администрациялар буолан Администрация, да. Да. Лехоны көрбөтүн да. Лехоны да. Күте аллы. Күте аллы. О, Аа, кара Оты ким хоппардыйдыр? Бу ким? Пиццу. Бәйті хоппардыйдыр. А, пап-поп, тем. Аны зам. Аха, карта бар. Ото ити донат элдерс через сыттахана бу маннык стрим кэмигэр пуф тахан калар онтон прямо карта утуп тахытна просто сообщениянан калар миэхэ. Хайара. Лехоны көттө каридинер ми? Ага. Тут төр болуну да бутыгема. Сахалыы таҥастаах үчүгэй Лиза. Тугу кэпсэтэ олороҕутуй? Да. Ой, он индир. Биллэ да иин. Биллэ улааппыт Э, дии. ох, билбэтэ. Э, биллэ. Билбэтэ. Уну туох дири? Леха ханна бар диир. Эриэн үһүн кэргэнгэ. Эбиэт хаччыта уотах туох пост постинг хаччыта буолара буолуо. Продвижение барабба. Тимир киинэ продвижение продвижение тыгар. Э, терилле улаат. Барта балааннаабытынан баран иһэ. Дьоммутун билин баран пикниктэтэбит. Дөлбөр гладабыт. Харчы иэстэбил. Радионга рияртым. Түүн болары буолда. Кэнники көрүөххэ. Ал бескен. Да. Барта Этэҥҥэ. Э, тохтоон эрэ. Дөлбөр гладабыт, онно докумуну батата. Радионга рияртым. Радион бэлэм алар. Ау. Красавчик. Ал бескен. Да. Барта Этэҥҥэ. Э, тохтоон эрэ. Тохтоон эрэ. Тоҕо мүчөчө буоллу буну? Эн тоҕо буолбаккыный? Кычыктанан дьахтар киэн буолуохтаатын буолла. Дии? О, дьэ. Петя, баһаалыста бырастыгын, һэ? Эн быдан Зинаида Михайловна майгынныыгын. Наһаа үчүгэйдик оонньуу дьааматта. Билигин мин оҥорбут былааммынан үчүгэй баайдык баран иһэр. Оннук оннук. Паникалаама да. Биир эрэ күн Ону даҕаны аҕыйах чаас хаалла. Тулуй да хачыланыаххын баара буолаххына. Чэ тулуйахха оҕолор. Тоҕо үрдүбүнэн да барыта? Барыта үчүгэй буолуо. На, барыта мин үрдүбүнэн. Паникалаама. Диана, спокойной ночи. Главная роль Алгис Данилов мунна ага, Георгий Бессонов. Трейлер оттон сотору таххар ини оҥоһулла сылдьар. Бэйэм да кэтэһээч. Бэйэм оҥорбоппун доҕоттор трейлеры, киинэни дьоҥҥо оҥотторобун ол иһин. Барыта миигиттэн тутулуктаах дии санааман. Мин тутан олоробун дии санааман. Кэтэһээ дьон. Жаркое готов! Что, проголодались, да? Да. Как настроение? Супер. Хорошо, Отличное. Зинаида Михайловна. А? Это вы Алексею, да? Конечно. Oh, yeah. А, да. Конечно. Я же Кэлэн мужчина, көтөн я түстэ. много должен есть. 500 Кстати, с утра рублей. вообще не ел же я. Телегейм. Бихими. Телегейм, махтал. Не-не-не, я не пью. Телегейм диэн туох тэрилтэтэ туоҕай Я не дуу. понял. Природа, отдых. Да. Такое важное событие. А? Юрий Правильно я говорю, Зинаида Михайловна? Да, конечно, правильно. Я думаю, слегка чуть-чуть можно. Думаю, можно. Короче, тон водные девкудыкта, ота гран холибуттар, ону утверждайдыылларыгар на проверку киһи ыыппыттар Министерство сельского хозяйствоттан быһылаах ону бу киһи туох диириттэн тутулуктаах хаччы түһэрэ ону албыннааннар түһэттэрэ сатыһындьаллар аны сүөһүлэрэ оһох ону хотон Родион гений Родион хотону уоттуохтаах оччоҕуна как бы тугуй оччоҕуна умайбытын иһин хаччы биэрэллэр диэ хайдах Бу киинэ свободный доступка бэйэлэрэ официально укпуттара ол иһин көҥүл. Анастасия Гуляева а так киинэ чок быһылаахпатта, чоккай киинэ быһаахпатта. Чоккай киинэ. Отвечаю. Думаете? Я знаю, да. Ну, раз вы настаиваете. Ну, слава богу. Вот. У, Я тоже буду. Конечно, все будем сегодня пить. Это сам приготовил же. Аха, бу бастакы чааһа. Ну, как-то волнуюсь. Иккис чааһын хассын баран көрбүт киһи. Ну, во-первых, хочу поблагодарить вас от лица своей компании, нашей компании, Именно. «Хвост и вымя», за ваш приезд, за ваше понимание, за ваше одобрение гранта. Для нас этот грант будет таким толчком в развитии нашего хотона, сельского хозяйства Да. Якутии, республики. Так что Ну, че, бля, давайте ты супер выпьем за наш общий успех! Хорошо сказано. Кушайте. Ну, теперь хотелось бы услышать и саму Мишка уол маладьыас, үлэ хозяйку бөҕөтө. фермы. Жара. Айка. А, точно. Умайар, горит? Извиняюсь, точно. Я очень волнуюсь. Такой замечательный день. Я очень рад, Ну, Леха, да, что мы сегодня подпишемся, документы. Какая скромная. Уже не терпится увидеть все ваши... Э, баттыы дигинэ кэлэ диэ. Все, горит! Горит! Все! Наш хотон горит! Нормально, нормально, Помогите! Горит! Наш хотон горит! Баттаабыттар кэнэ кэлэхтэҕэ да буолуохтаах. Алексей, а что, собственно говоря, случилось? Наш рабочий говорит, что наш хотон горит! Полностью! Ферма вся горит! Какой кошмар! Наши коровы! Коровы! Коровы наши! Да, ох, Давай побыстрее. Родион! Ой, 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 ой. Что это такое? 500 руб отправил 30 рублей. Пранканули, да, хайдах-то. Или хайдагай, короче. Өссө мин бес тыһыынча диэммин олох. Иһим хайдах ыстар. Хайааты! А? А? Очки, очки, очки упали. Где они? Туяра, помогай! Где она? А, а, что это тут? Аккуратней, пальцы. Нет, нет, нет. Где они? Оо, мой батахтя. Я зацепилась! Я зацепилась, извините! А так ханнара маннык реально уоттаабыттар этэ да отчуоттаамаарылар ынахтара ыра албыттар өлө албыттар онно ол показатель хайаамаарылар уоттаан испиттэр диэн баара диэ бу дьиннээх олоххо баары комедия курдук көрдөрөллөрө буолуо Аа, то музыката туох. Хаҥа көрөбүн аһаан бастыгын көрөлөрөм. Идемте! Күүс лайк, оһуой. Степан Ильич, вы, может, проводите Зинаиду Михайловну до дома? А то она очень... Аа, сытан диэн булааларда түмүгэр по факту туох туох иһэ таһа биллибэт дьэ. Ынахта барахаттар. устала. У нее стресс из-за пожара коровника. Конечно, провожу. У нас очень много работы, мы будем сидеть до утра. Зинаида Михайловна, примите мои соболезнования. А, так комедия. Жаль, что коровник сгорел. Да, ничего, Пойдемте. бывает в жизни Маннык огорчения. баба Секунду. Алексей, можно на пару слов? Срочно, да? На пару слов пойдем. Туяра, вы подготовьте отчеты. Да? Тух полламе. Хата бу киинэҕэр ис уон хаһы биэрэн Коля чиэһинэ. Ну, пять, шесть. Эйигин э, Зинаида Михайловна астыммыт этэ. Ол туһанан хаалыаххын наада. Хастын Дьокуускайдыыллар, хастын докумуону баттыыллар, өйүн хаччыланаабыт уже. Хатта өйдөөбөккө түндэ тугу даҕаны. Айаттыйым. Быктырыным кымыты. Дьон эбиккит буоллар. Чэ, тулуйда, биир эрэ күн. Красавчик буолаан. Бу ужас чааһыгар ити Константин Тимофеев саҥа киинэ устубута, хоррор. Ону интэриэһиргиибин муната бэйэм эмиэ в будущем бу билиҥҥи турукпунан, бу билиҥҥи өйбүнэн-санаабынан ити тугу үөрэтэ сылдьабын. Хоррор ыйын чаастарын уопсайынан хоррор диэн теманы үөрэтэ сылдьабын ужастик. Син биир туох бо жанр жанры үөрэтэн баран что как работает механизмы узнать и надо красиво сделать. Так что хаһан эбит красиво сделаем. Все готово должно быть. Тогда, Туяра, вы идите, а я приду попозже, хорошо? Перегон тематыгар сразу автогрипп бөҕөтө ылыахха наада, прицеп ылыахха наада массыынаны соһо дьон хоппордор ыыппаттарын гына. Там технически ыарахан хаос, но можно. Бюджет надо. Анатольевна, Сахалин Эй, олохтоон. Очень аккуратно. Соддонорум аҕай буолуо диэн анаабытым. Это, я Туяра провожу сам. Так у вас же очень много работы, Алексей. Работ не волк, в лес не убежит. Тимир киинэ 25 января биир ый хаалла. Саҥа дьылга кэнниттэн сүрбэ бэһис чыһылаҕа тахсыаҕа. Пускай проводит, пускай отдохнет. Пойдемте, Зинаида Да-да, Михайловна. надо отдохнуть. Бу манан быһалы барыкка. Да, конечно, ыт боҕолоох, но мин аттаттан куттамаппын барыларын олох айахха тиийдим. Уонна туох олуннаахтан барта үчүгэй этэҥҥэ Аха, кинотеатрга. Айта. YouTube таһааппатаххына. Мин генералбын ким төлүүр? Просто гениально хардым. Оча Родион, онтон кэстиэхпит айа. Айта. Это меня төлүү Айта. Айта арабын да азаха. Уонна оттон маннык олоробут, хортуоппуй үүннэрэбит, сотору окко тахсыахпыт. Оннук. Мамочки! Айтарыма, айтарыма. Айтарыма. Алексей, буолан. Куттаатым айда. Аха, Родион диэн киһи член Билиэхин баҕараҕын. Кырдьыгын билиэхин баҕараҕын. Туох буолай? Мин эйиэхэ да бэрээдэхпин сөп да. Мин аатым Алексей Димутов. Ким эричана? Оттон дьэ дьэ дьараан диэммин. Ахыл аата. Дьараан да. Сахалыы. Наһаа оччотуох аата эрээри. Точно кимиэ да эппэккэ. Мен Оччотооҕуга. ФСБ. Федеральная служба безопасности. Ага. Агеммин мин. Вообще кимиэ да кэпсээбэккин эбитэ. Саргын, Сурген, Сурген Иванов, Саргын Иванов. Хаамай сөп. Ити инник платнай платформа наада дьаһаныбын мин. Саха муви буллаҕына били интэн копирайдаан ылан манна телеграмҥа таһааран биһэллэр. Оннук копирайдаммат движоктаах сайт оҥоруохха наада чоҕуна холобура киһи бэйэтэ тус бэйэтин көрүүтүгэр ылар бу киинэни. Оччоҕо бу Зина Леха агин ол онно тахыата. Допустим, 5 мөһөөх биэрэҕин, 3 мөһөөх то уонна киинэ көрөҕүн. Шей батахта. Маҕадын кэпсээбэккин. Маан ийэ кэлбиккэ баттаманна. Раза харахын көрөн баармын, бу кыска да бэрээ диэххэ хэп диэхин аһаабытым. Раза чувствуйдаабытым. Кэлэрэ. Далбараева шей. Бары Леха мен шей. Арба уоллааххын? Бары. Очча, хастыбайт. Срочно арахсыаххын наада. Тоҕо? Хайдах тоҕо диэн, американский кинигэ супергеройдары көрбөккүн да. Нар семьялары кутталга-батталга адьарбатта. Ол иһин уолун же билигин же опасностька адьар. Руска кырдайылаах инде. Харазы. Харазы араҕас унна. Кем хахабыт хира. Кырдьык этэбин. О, операторский. Пока не поздно, а. Да. Чабарыкка. О, мин бэм хайым. Эй, бэм, бэм хомуйум. Хайа бу тугуй? Хайа бу сумка не болған тыһырда. А, баалланга хаята дии. Оператор не, не подснял. Нормально столько. Yani bu. Кырдык тээн биэриэххэ Кырдык тээн шаг назад. О, мин бэйэм хайыам. Эх, бэм, бэм хомуйам. Хайа бу тугуй? Туяра. Это личное. Нарушниктаргын Это личное. Э, да. Кандидат киинин көрбүтүм, сөбүлээбэтэҕим. Оттон биһи эмиэ лишнее бүдүү если что. Это личное. Нарушниктаргын Это личное. Э, да. Оттон биһи эмиэ лишнее бүдүү если что. Так кыыс бэйэтэ ФСБ диэн либо секс-игрушка Давно диэн. вы занимаетесь фермерством? Да? С детства занимаюсь. Мне очень жаль. Примите мои соболезнования. Мне так жаль, что сгорел коровник. Надеюсь, он был застрахован. Да, был застрахован. Это хорошо. Знаете, больше всего жалко коров. Я понимаю. К животным так быстро привыкаешь. Да-да-да. У меня тоже была собачка. Абырай вообще. Маленькая такая. Пока не... Взорвалась. Нет, под машину попала. Но тоже ее разорвало прям во все стороны. Алло, Кровь зарядым попала бүтээри на гынна дии. Телефон бар. Кэлиэм ана. Шляпу, костюм, туфли. Так жалко. Собачку. Да нет, костюм. Выкинуть пришлось, а он новый, только что из магазина. А вы, кстати, вас, наверное, муж ждет. Муж. Нет, я одна. Неужели? Да. Сергей то есть Иванов, ага. С матушкой живу. Маннык местами были Как шей, такая короче. Видная Ну, женщина и Бу маннык бар, одна. бар буолабба. Комедия оҥорор ыарахан. Этэҥҥэ чуобаатык. Ким утуйааччылар утуйуун. Эс, кэскилгэ майгыннаабаппын бу. Значит, вот здесь вы живете? Да, это мой дом. Очень красивый дом. Спасибо. Сразу видно Ага. дом хозяйственной женщины. Ой, а у вас тут сажа. Степан Ильич, спасибо, что проводили. Пожалуйста. До свидания. Вайнердар киинэ устубуттар диэни свидания, умнумоххорун наада бу киинэҕэ. До свидания. А так, ага, свидания. 5, 5, 5 балл из 10. До свидания. До свидания. До завтра, Степан Ильич. Операторская идея. Операторская. Можно было получше. Мама. Хайа уже утуйдун да мама? Павел Павлов махтал. Туу атын аспарду. Итиннэ баара буолла. Ача, ыт, мин бэйэм аһыам. Да... Туох Бэтим ээ, туга табыллыбатаҕын. Ну, табыллыбыт диэххэ сөп просто. Вот такой вот фильм. Ну, операторские. Точно. Лайк. Лайк тураргытын маннаҕытта трансляция. Билэҕин Тугу? Oh yeah. Донат кэллэ. Кыстаныахпытын олус баҕарар этибит. Тутугайбыт табыллыбатаҕа. Диана Прохорова. Даяна Мин Прохорова. кыстаныахпын Ким баҕарарым аһа? бэрдиттэн. Махтал Эн Даяна. кыра эрдэххинэ Кэлэн иһэр дьалла. кыыс ырбаахытын кэтэрдэр этим. Мин бэйэм буруйдаахпын. Зиналаах Онтон баайыннара олоххо аһаа даҕаны буолар үчүгэйдэрэ бытовой Киһини юмордара. хайдах баарынан ылыныахха наада. Чээн анаарҕаама ээ. Бэрэ хара сытын туутуон кини бардым ама. Хочет буолла. Ага, это комедия, комедийный жанр, короче. Хайда бу киһи? Билигин да утуйа сатаҕын. Эбиэт буолла диде. Аҕыйах хаччыга сууттара буолуо диэн. Үлэҕэр ыксаатыҥ дуо? Оттон оннук этэ. Үлэ боҕото, түбүгүрүү боҕото. Хамсаннахпытына эрэ олорор буолла. Оо, искэрдэрэн бистибиппэт. Турусук, грязь. Тоҕо уһуннарбаккыный? Уонна сериалларын көрөн бүтүн этим маа. Киһи кэпсэтиэхпит. Леха! Иккис чааһын хасын көрүм. Тохто эрэ. Кэтэһии, Леха. Кэмин бэлэммэ. Леха. Күллэх бадыкхама. Что там? Все нормально, да? Привет. Қай тук болдың? Қая, тура болып кім бітті? Тук болдың. Уолбун кытары астым. Пай, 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 пай. Кини мин өйдүө дии санаабытым, өйүө дии санаабытым. Барыларыгар, барыларыгар олорон наада. Туох? Антон туох. Туох? Антон туох. Оҕуруутагы. А, а, сыск те. Биир дэбит. Эн тулаҕар хэп. Үчүгэй уоттар бааллар. Ноччу уоттар бааллар. Бу онна туда, онна, древний битир. Даяна махтал. Насынаах ин уоттар бааллар. Ону уоттар демде. Бары саама дьаллар. Бары саама дьаллар. Это было в масках. Ону уоттар бааллар манна. Кырдьык да. Чахчы дебин. Истиэххин олоху бу дьахтар буллаан де. Аста дьахтар буллаан де. Вот опять тотал таарсыбыккын. Зинаида Михайловна. Ма это мы тут кэпсэтэ олороҕут. Мин туспунан да. Женские дела. Степан Ильич, айта, кэлин эрэ бэттэх. Анаан үөрмэ. Үчүгэй булду тэҥҥэ буолуо. Чуть побыстрее. Время не ждет. Степан Ильич, Улу булуоххун наада. это вы с этой Зинаидой Михайловной на большой лодке, а мы молодые, холостые, худые. А, Вера, это? Нормально, да? Давай, пошли. Поздравляю с рыбалкой. Сейчас много рыбы половим. Быстрее, быстрее, давайте. Мары битим анда. Олорго кытыспат бу киһи. Куп-кусаҕан киһи. Чанара биэргэ көрсөхпүт, анаа түөрмээччи. Бу Куп-кусаҕан киһи. көр хырдаалла. Олорго кытыспат бу киһи. Пуф. Куп-кусаҕан Э, киһи. бу. Чанара биэргэ көрсөхпүт. Ити давай никкана это было вроде бы биир кадр. Махин бир никкана истedi. Постоянно тут тухадьалан та. Баҕайы! Алло. Алло, Тамара, привет. Да ким бар да, Леха оҕонньорум бар да? Ох. Оо, шыраҕа шул иһин даҕаны да. А? Да, манна Бар убайка. Леха да. Да, хайа масына хабытта онно манна гастаан кэл миниин кэтэһиэм. Хэс. Лаппыт мультик. Да, лапит. Никитин Василий махтал. Заза биимэһэх, Заза иккада. Заза бүгүн күннээххэ буолна ыйытта. Махтал. Дии, наһаа үчүгэй. Да. Эй, баарын балтарааны ыыппыттара дии, Заза. Эми почти диэн эрэр. А ты били, спецзадание. Ээ, хата быан кэлэҥҥин да, хамсаан боҕото буолла дии. Тамара! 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 Всегда, пожалуйста, махтал. Полициялары ыҥыран бүтэрэ Тамара. Ээ, билбэт дьыалам дуо. Тамара! Максим, здорово, тугу даҕан? Тух буолай? Этиҥ этэр да? Этим бытахна! Хатта! Кэппэтэ кэппэтибит! Эми тусна кимиэр кэпсээтин да? Ох, кими хадar падаҕын? Нас зачислили быһыла. Тыыны бардылара! Түгэнэ! Типа сразу сааланна да, типа тыыннан, допустим, мин коллегабын кытта тыыга олорсон баран истэхпинэ, кэргэним кэлэн саанан ытылаан киирэн барар да. Зинаида Михайловна, почему здесь припарковались? Я же говорил, в Тюрелях. Мы тут Ватсаптым. Ватсапта аһаа быраҕыла өйдөөбөтүм тугу суруйбуккун. Зачислили диэн эмиэ өйдөөбөтүм. решили, здесь хорошо. Мы тут решили, здесь хорошо. Большие рыбы, трофейные рыбы. Нет, это логичная комедия урукка хаппатат холобура. Чуть оправданный буолан эппэтэ батахта. Там водятся. Да, тогда пойдем туда, где они водятся. Давайте пойдем туда. Сире түстэ да кыдьы чахчы. Ой, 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 ой. Хабан хабан кэлбит дии. Где они водятся? Бу. Давайте пойдем. Это чё? Трофейные рыбы там водятся. Да, тогда пойдем туда, где они водятся. Это чё? Давайте пойдем туда. Хабан хабан кэлбит дии. Ой, аккуратней! Бу еден. Жана хама хама. Онна бары иттиэхпит, асастаныахпыт. Да куда идти-то? Там база будет. Куда-нибудь туда идти. Бека! Э, Зинаида Михайловна, тылара үөһэ тахсан кистиэххэ. Тоҕо кистии тотто турбат манна. Ата манна былыр икки тыыбын уордарбытым. Эн төлүүнде уордахтарына. Түргэнник да. Үндеренис. Көрдөрөбүн аа көрдөрөбүн. Бардылар бата түргэнник да. Нууча ду, хаха ду düşешете. Көрбөппүн эдэ көрбөтө. Бастонду жактарын өлөрү онтон лөхан өлөрү. Бабушка тоҕо ким ханырай? Чечелене бу. Киндер чечелене да. Ва, да, Тамара, Заскайды, сире түһэрдэ. да, эн уоскуй хэпте уонна кэпсиэ. Иккис момена ханныкка түспүтэ. Хачай бар. Ох! Бардыбыт. Конечно, барабыт, онно барыларын өлөрдө. Бардыс. Колоһуну барара. Чэ, допустим, бу үчүгэй. Типа бардын маннык сааланна. Дьара. Хайа туяра барта тэҥҥэ да. Аһаа, үчүгэй. Манна кэлэн уокка олоор, манна алаас. Таҥаскын бартын яатын да. Аһаа. Аны ыаддьаалан оҥордьар хайа. Алексей, а еще спиннинг есть? Фу! Вообще, забыл же. Ничего страшного. Блин, такой улов должен был. Зинаида Михайловна, Ой. пойдемте покажете Маны мне кыратык ваши көрбүтүм узкие бэһэ. места. Манна Хорошо. килинге барбыта, килинге. Хорошо, кидайте. Э, манна Леха били туох кутарбата. Михаил, Виагратын кутарбат этэ. Да? Да, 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 ага. Бу кытта. Маны эмиэ кэлэн аһарбытым. То бу тюбик. Тюбик тем буолла. Вы, оказывается, у нас рыбак! А это не я, это Зинаида Типа кэргэнин кытта көрсүүлэһээри гынар. Аны киһиэм биһэр, биир киһи вообще чүөчэ типа да уобараһыгар сылдьар. Саха киинэтэ бэйэтэ туспа стиллээх, онон үчүгэй холобур дьулуур мас-рейс үчүгэй этэ, шаблон оҥоһуллуута биллэр көстө. Онон дьаабы. Дьулуур Михайловна вообще поймала. эмэ. Да, я не... Дайте попить. О, Зинаида Михайловна, она у нас универсальный человек. Да, она у нас не только фермер, но и удачливый рыбак. Да? Ну, я думаю, она вас выдержит. Как пост? Супер, да? О, хорошо освежает. А так это было для Туяры. Сатанарымы жестко алайдылар. Баратнарыга баллары болу дии. Ох, эрден ис. Манна ханнара баллар билэбэ. Тохтоомо той. Баран ис. Хороший кадр. И вот такие у меня одноклассники. Представляете, в отчете написал, Теленов повесился. а? Потом он меня позвал, у меня по-русски пять было, у него три было. И это, отчет в район отправили, и его уволили. Аба Леха не күлээччи дьиктиоҕустук. Уволили. Кыртык кирингиэлээх Степан Ильич, с вами все в порядке? Степан Ильич. Степан Ильич, с вами все в порядке? Вы так вспотели? Не знаю, должно быть от костра. Нет, нет, это не из костра. Человек устал, рыбалка это тяжелый вид спорта. Всегда бросаешь, бросаешь, бросаешь. Степан Ильич, пошли спать. Мы тогда, девчонки, пойдем спать. Эй, Инктаронди. Дьэ, короче, ага. А, киинэ мөлтөөтө, мөлтөөтө мөлтөөн иһэр. Ортото харамайдыыр эбит. Так, я Зинаида Михайловна. Мы вместе. Ага. Он не Ой, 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 ой. Баттатылаа алҕастатар. Это тяжелый вид спорта. Всегда бросаешь, бросаешь, бросаешь. Степан Ильич, пошли спать. Мы тогда, девчонки, пойдем спать. Эй, Инктаронди. Эх, я Зинаида Михайловна. Мы вместе. Ага. Он не мистер Хорошо. Мы пошли. Ага. Мы спать пошли. Спокойной ночи. Дьэ Сиодла, манна туох комедия таххарый? Степан Ильич, пойдемте спать. Спать? Вы, наверное, устали. Завтра тяжелый день, документы Нэ, Леха наһаа өһүргэммэт Улаханнык туохта диэбэтим бат. О, Мишка ыытар да ыытар. Сиргэбэн да. Тивайди. Айкы. Хайда кыһын халаты. Загарбыт жесткая Айка, туйда бу. Загар бар жесткая, Лиза. Бахай, загар жесткий, жесткий загар. Б жестко буолбут да. Айкы, на бу аха сылдьыбыт бу күлүк түспүт Лиза. Тын съемки. Лето, жара. Хайдах сайыммыт беспощадный ба. Билин кэлиэм дии. Максимилиан Захаров эҕэрдэ. Загар жесткий аа. Бэйэлэрэ төһө эрэ күллүлэр. Ну, раз уж до конца пойти, тут у него должен был типа стояк, да. Но это перебор будет. Но бу киинэҕэ секс темата элбэх баҕайытык баар, короче. Это как-то странно. Тон контингент такой буолуо. Бу киинэ элбэх харчыларбыта и у него есть зритель бу көрөөччүлээх ол аата дьон сөбүлээтэҕэ дии. Онон туох да диэки молодцы уһуллахтара дии. Уһуллулар, кинотеатрга таһаардылар, рекламалаатылар, харчы үлэлэтилэр, задача выполнена. Нет, тут просто туох Он же женатый, короче. Ол иһин били көрсүүлэһэр темата улаалар. Тамана оҕолор иин көрөллөр иин бу. А так имеет место быть это туох да диэбэппин. Маннык киинэ баар буолуохтаах. Тусь! Петя! Типа бу ситуация выхлоп манна баар буолуохтаах Зинаида Михайловна! Степан Ильич! Степан Ильич! Степан Ильич! Петя! Петя! Степан Ильич! Бәрімістің да. Бә, хуа не надо. Оччону хайатыный? Соҕойумун дөйүтэ эстиммат. Көрбөтүн да. Аты билиэхпиний. Зинаида Михайловна, Зинаида Михайловна. Ой! Дәл охсуп бүтэрэ да. Адырма? А, бастаан били бытовой юмор баар этэ Ширбай. Ол Ширбай это. Карбэмне өрөстүматта. Дэнер кулахан ди. Без кретин. Янна бүге. Ура! В, в джазе только девушки инкинева быта. Голливуд. Но кринж, такого кринжа нет уже, блин, да көрдөххүнэ. Ону тэһэтибин быһалаах мин типа инник курдук именно бу секс тематын таарыйдаххына маннык уол кыыс буоларын ырытаан хайаан именно чтоб таких бэтэмээ бар кинотеатрга көрдөххүнэ атын баайы буолуо маннык биир тыынан биһи тохтуу-тохтуу көрөбүт ырытабыт кэпсэтэбит ол иһин маннык магията дьанар конечно же Но в целом фильм добротный, это точно не провал. Это не шедевр, это нормальное среднее кино. Механавар. Тутан эрэ, тутан эрэн билигин. Такытатта! Аты, аты. Шайыллыанды. Тамарачы. Салахынчы. Тамара салаҕа Көрдө да игин. Хуох буолаах. Туяра, тур. Алдьархай буолла. Тур, бардым да биэрэккэ. Иэдээн буолла, тур. Туох буолла? Зинаида Михайловна. Степан Ильич. Чарааһын, э, Алексей, кэтэһиий! Ой! Өлөрүн умтубут. Хайа бу киһи хайа дигитэй? Көрсүбүттэр да. Кэлин кэпсиэм. Кэл. Көмөлөс. Кэлин эрэ. Кэлэ тигилдерин эрэ. Демeti көндөрө, хүнде досталы. Кстати, министерство кыһа тугу гынныгыты диэбит диэбит да. Да, а так мин сыа көрпүн баһалаҕа Тома. Бар биллэр буолбатахтара буолуо диэн. Көрөрө Туся. Явно маны тыппытна. Илиитин сыта бар сү. Илиитин Өнньүөхпүн аҕалара. Өнньүөхпүн аҕалара диибин. Мамушки, не аргы. Булуохпут. Ситиэхпит. Оо, дьалар! Ханна? Бардыбыт. Түргэнник! Чара, чара. Согласен. Ага, тугуй. Да, ити синей бахамлыктан атын ки бодақта. О, кырдаайы доска Атыкки. Туосанан чээси бодақта. Эйс. Тугун не дизин эме? Кутарар гынабыт. Тома. Тамара. Тоқта! Жибитти булаппытта. Тамара деди. Хайа телекини манна. Хайаға Питер төрөсө булаппытта. Да, Питер! Леха. Жонотар! У нас проблема. Как слышно? Кимниин кэпсэтэҕиний бачча ыксалга? Тебе. Бадам! Пока никаких действий не предпринимать, ждать моего сигнала. Аппетим дьэ. Что случилось? Оннук буолла. Мы где вообще? Бэта Мы все еще на реке, Ильич. Зинаида Михайловна, Да, я вас слушаю. почему Да, вы да, меня меня. ударили? Я этого так не оставлю! Штаб как понял. Ол кыыспыт олорон батайдык Агеммит. Слушайте, ситуация Бу накаляется. биир же кадр. Уф. Уф, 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 уф. Степан Ильич, доброе утро! А что с Вы ногтем? мне за это ответите! Аны туруктана. Өлөктөөлүү барбытын. Степан Ильич, Кто это такие? Почему они по нам стреляют? это его жена. Фута живо. Ото список ему тугуннары. Счастливо от мужа. Махтал. Лаку бакпыт. Махтал. Родион! Кем анна? Қайда болдың, Тамара? Біле, сағынан кредит беремін. Тамара Родионовна. Қанда бар Кімне? Оғынерім атта. А? Администрация деки бүттірі. Біле, Администрация да. нуччалақтар ина. Бадыра! Свидетель болun. Свидетель. Адвокат сериаллара, аха, молодцы, шөбатык маннык планова сылга хаста сериал усталлар баһалаах, ону маладьыастар дьааныбын. Сергейбин, хайгыыбын, но короликпин. Тимир маннык кринж. Кринж кыракый баар миэхэ. Биир санаа баар, чуть-чуть кринге баар. Но, но шей, шей. Кэлээрин кытта биир санаа маннык кыратык кыбыстабын. Блин, маны шейдик ыстыахпыт эбэтэ диэн. Лоогут минниргу пока ханна да хоохпо. Тэ үлэ киинэ устуута киинэм тахсаары турар 25 января. Все! Не видать вам грамм-то, как своих ушей! Мало того, я вас всех засужу! И за палец, и за моральный ущерб! Ай! Ой, ой, простите. Карары. Шей. А вы, Зинаида Михайловна, я думал, вы благородная женщина, а вы оказались боксер в юбке! Майк Тайсон хер! Хайаабыт түүнүгүн бу киинэ уһулларыгар сценарий актердарыттан ааҕаллар дуу или на ходу режиссер толкуйданан хайдах маннык сценарий ааҕан баран сөп сөбү өйдөөбөтүм. Короче, сценарий баар булла дии. Сценарий баар, онон маннык ааҕаллар. Онно наада буоллаҕына кыратык на месте тылларын уларытан биэхтэрин сөп, а по смыслу остается. Именно вот Зина Леха хайдах устууттарын билбэппин, но примерно вот так сценарий есть, конечно же. Хайа да, туохтаах элбэх киһи Дьон барыта манна баар эбит да Коля. Якут Бойс добро. Коля Тимир диэн киинэ онлайн таххар дуу бастаан прокат, прокат кэнниттэн этэҥҥэ буоллаҕына тохпор договордар сеп авторские права туда-сюда барытын быһаардахпына стримиҥҥа таххар. Да вызовите вы полицию в конце концов! Бүтүн деревняны барты муспутта. Они они барды. Граната бырҕан таҕыста! Бу кыыс тоҕо ньаабатый? Почему она не играет? Хотя бы маннык, хотя бы манан Лиза хараҕа быган турар эбитэ буоллар. Он сыграл, Леха жестко сыграл. Вот. Айньаабатах. Таҕыс! Аха, уонна ити Леха кэргэнэ маннык жесткайын надо было все-таки заявить. Вот вместо Виагры игин лучше эти чүөчэ маннык строгайын хайда эрэ маннык үллэн таккарын фанатын булчутун игин короче хайда эрэ инник жесткайын Леха дьиэтигэр подкаблучнигын игин эрдэттэн заявие гынан баран маннык таххан кэлбитэ эбитэ буоллар типа дьиэтигэр баттатан олорон эмээхинигэр кыыһыран бу чүөчэҕэ хайаан иирэн диэбит курдук можно было так сделать. Хайгини пиццуйте. Эһитини быһаары. Хантан кэлиэ биһэ граната биир докумуону хо хаалаахпытыгар баһыыба. Маннык була А, обманка, да. Обманка была Алла Ну тогда не знаю. Обманка была Алла. Граната буолбатах. Не знаю, не знаю. Өлүннэрэн биспиттэр диэбит курдук была да. Тааһынан бырах. Хааннан, хааннан ытпыта не отменяется же. Кыллыбат. Тома! Тома! Тоқта! Таҕыс сүһүр! Тома! Леха актеркатын эппэппин, а мотивацию маннык герой диэн этэбин били маннык действиеларын этэбин. Ол чуть-чуть уларытан диэбит курдук. Да Мин эппитим барыта сөп диэн буотах. Оттон маннык ити кыыска хэригин маннык кынын диэххэ хапата буолла аа диэн курдук хотя бы кынаан да уйун аа диэн курдук маннык олорор да Далбараеваны шөймүм Далбараева бу Далбараева Киэсэ Леха оонньууларын сөбүлүүбүн сэҥээрэбин Ой Итигин кыз бажатайым это строй отрядка. Эй, Тэчидик баһаатайдыр тэши була. Да өссө көрөбүт только саҕалбакка олорон. Ону бэйэҥ көрүй туспа. Дорофеевын режиссер аха. Ок, Горик кэллэ. Кепката суох. Бастаан тоҕо кепкалаабыттар эбитэ буоллар. Интересно. Туох буолла диибин? Здравствуйте. Уже кэлэ оҕустум да? Турцияда баптылар. Командировкада баптылар. А это кто вообще? Это Турцияда бап... Туох буолла диибин? Здравствуйте. Уже кэлэ оҕустум да? Турцияда баптылар. Командировкада баптылар. А это кто вообще? Это глава Турцияны баптылар диирдэ. наслега. А, здравствуйте. Ай! Объясните мне, пожалуйста, что тут у вас происходит? Я из министерства приехал с проверкой проверить ферму. А здесь меня избили, отстрелили палец и вообще он убить хотят. Что тут у вас происходит? Вы О чем вы вообще говорите, а? У вас ферма. Хвост имя есть, который на грант претендует? Есть! Не понял. Подождите. Туумана дьахтартаҥа кытан бар турган я? Бүккэ. Туох буолла диибин дии? Токтора! Токтора, блин, баргытыр, блин, баһарын биэриэн баргытыр. Никакая я вам не Зинаида. И не было никакой фермы. Барытырын буруйдак. Браво! Браво! Гениально кто у Алтан! Чиэнэ кырдьыгын бартын эттэххинэ, манна бу киһи буруйдаах! Он бу киһи, он виноват! Он все затеял! Да вы все виноваты, вы все у меня сядете! Агент кыыспыт саайа тура, кулгааҕы. Маарыын холоно тыылаахха тугу гыммытай маннык гына. Все, наступай. Наступай. Вы арестованы по подозрению мошенничества в особо крупном размере. Статья 159 AirPods, AirPods. Уголовного кодекса Российской Федерации. Да. И эту сумасшедшую тоже. Да. Кадры, кадры, кадры. Операторская. Мимо. Хата дахан кэлэлэри полициялар. Кыра-хара. Лиза не в пределах халалара. Соучастница же. Бу уол оҕото ссылка. Сафонова Розалия Дмитриевна, 64 -го года рождения. Она же Сухова Ольга Владимировна, Михеева Елена Алексеевна. И хорошо вам знакомая Сидорова Зинаида Михайловна. Находилась в федеральном розыске с 2013 года за мошенничество в особо крупном размере. И вы хотите сказать, что не знаете ее? Не знаю я. Первый раз вижу вообще. Я знаю. О, шираҕас бараана, арбаллаа диэннэ. Билэ-билэҕин оччоҕо миигин бу дьыалаҕа таппытын да эн? Тихо! Конвой! Здрасте. Здрасте. Кэллэ диде. Уолаттар приветтерим. Дьэ миигини суох дьыалаҕыт дьаллайбыт дуу? Хайдаҕай доруобуйаҥ? Барыта этэҥҥэ да? Этэҥҥэ. Так вы все-таки ее знаете? Нет, не знаю. Я же говорю, не знаю. И буду настаивать на своем. А вы знаете этих двоих? Конечно, знаю. Это они меня подвели на мошенничество. Документы украли. Ничего себе, Анна. Тут сидит, тут врет на. Врет она все. Леха наһаалаан эрэр да. Онтон бииргэ хайыга олорорбут буолуо дии. Шарбаханина. Ким олорорун олорботун биһиги ону көрүөхпүт. Кто сядет, будет решать следствие. По совокупности преступлений путем частичного сложения окончательно назначить Попову Мээнэ Вазик да полицейский туох Так, комментарий бакириха за любой кипиш так ботокс болотах дьоҕус да Не бывало не буолбут Роман Трофей не бывало не буолбут урут нормально это комедияларга уһуларга потом ырбаҕай сүтэн баран типа аля актерище ыйааһыналаам кырдьаҕас киһи курдук туттарнаар эс Тимиргэ шабатыгынньаабыта. Ханна көрөххө сөбүй, бро? Ити киһи эмиэ камео курдук на эс хайдах Роман Дорофеев маннык киинэни уһуллуоҕай? Уһулуоҕай? Тустубут устубут. Синьэ баран испиэт кистиэн кырдьаҕас поэдэр саастаах сааһа ботокс любой динозавр бу киһи кыбыстар киинэтэ. Леха такой персонаж надо Оттон продюсер ким? Продюсер Леха. Фильм на один вечер можно. Оннук аха. Тиан көрөн биһан. Не того иджа барбатылар Леха топартыс. Апум пот агента күрүө иһиттен. Мэни Уазик 167 зритель. Айкы пасхалкалаах игинжа. УАЗ под прикрытием типа продюсердэр бэйэлэрэ Лехалаах аһаа. Наступаем диир онно полиция арахсан көрөллөр. Ити эмээхсин сулуска баар чучу курдук. Да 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 сулус иин контингена ити эмээхин. Били үөҕэн дьахтардаах манна нууччалыы тоҕо саҥаралларын өйдөөбөтөҕүм сахалыы саҥара этэ диэти кыс. Аа да типа нууччалыы хаҥардаххына строгай курдук көстөөлөр диэбит курдук да киностар былаан баар да пока идеялар бааллар а так оннук реальнай тох тарбаҕы быһыппыт чөчө тоҕо эмиэ миэрэҕэ тардыллыбат иччэ буттара де стоп кадр лех эн киинэ манна холоотоххо хайдаҕый бу тэҥнэммэт киинэлэр буолар бу комедия миэнэ драма комедия Жанрдара, подачалара атын атыттар ол иһин киһи тэҥнээбэт. Сериалларга актердар дьиҥнээх поэты көрүө хотя актер ботахта киинэҕэ наоборот кыратык мөлтөх соҕус даже актердар сериалга уһун буолан уйанан хаалан или психологический настройка. То тут сериал и киинэ диэн большой разницы нету была, просто от актера, от задачи зависит по. Слово пацана Ой, почти гынан пацанам как көрбөтөҕүм. Ону курдук була мой, мои образы лучше же. Так, Мишка Олтухары красавчик. Колята мин эн киинэҕин уһуллуом этэ баҕа санаам. Бу счастливо от мужа баҕахуруйар кыыс спам тохто ютубка тахсар да ютубка тахсыахтаах дьаһаныы киһилии туоҕун договорун сүрдүк грамотно оҥордохпуна кинопоиска тахтах кинопоиск там винг ту ханна эмит короче я не знаю но оннук кыммыт киһи ютубка таҕыстаҕына ол аата ким даҕаны атыласпатах диэн буолар это печально мин ютубка тимири уган бистэхпинэ хомойобун холобура в колонии общего режима. Назначить Осипову наказание в виде четырех лет с отбыванием в колонии общего режима. Отазина Леха, ага, Вайнердар киинэ устубуттар диэтэххинэ үчүгэй. Приговор вступает в силу с сегодняшнего дня. Да, түшпааммын мин көрбөппүн. Тоқтоо бэлэмнэ көстөр аа. А субтитрдаах. Все хорошо. А стриминга туох буолуоҕа в оригинале уонна дубляже диэн оҥороллоро буолуо били аудио диэҥҥэ талаҕын дии оннук киһи буолуо этэ. Сибирина суут түмүктэринэн судьуйа уурааҕа таҕыста биһиги эрдэтинэ эмсэҕэлээбиттэр диһанныһыччыбыт дьоммут төттөрүтүн Короче, иннэ атылаһар булахтарына нууччалыы дубляжтаах эрэ буоллаҕына атылаһаллар үксүн. Хап, онон иһин биир дубляжтанар. Ол, ол железобетон. Иначе атыласпаттар. Просто били на языке оригинала уонна дубляж диэн маннык талыахха хап буолар. Буруйдаахтар буоллулар. Ултрайт махтал иннин диэки баран иһэбит. Утар кэминэн кинэ билигин сууттанар залтан тахсыахтара биһиги өттүн төһө кылларынан бу эфирбит кэмигэр кинилэр санааларын эмиэ сиһилии билсиэхпит дьэ туох санаалаах сылдьалларын бу эфирбитигэр билигин тута билиэхпит. Петя! Леха! Мин кэтэһиэ. Пожалуйста, анаҕыт үлэстиҥ эрэ. Дьиҥинэн бу дьыалаҕа биһи буруйбут суох. Дьону итэҕэйиммит угаайга киирэн биэрдибит. Реально буруйдаахтар баҕастата. Ити курдук биһиги эрдэ эмсэҕэлээбиттэр диэхэннэ сылдьыбыт дьоммут төттөрүтүн буруйдаах буолар. Манан холуобунай дьыала түмүктэннэ, суут уурааҕа Короче, куһаҕан дьоннор диэн көрдөтүлэр да. таҕыста. Сонуннарга Михаил Сергеев, Роман Букаев. Барда? А, чопка. Көһүнэ да барда? А, чэ. Кинотеатрга көрүөххүтүн наада. Хаамай сөп. И барда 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 да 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 бар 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 да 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 ки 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 о о до до во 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 Хоминиш хоминиш интенсивнее хоми интенсивнее надо не путать Жезем было жеже во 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 хоминиш хоминиш Ватрагитлеры ватрагитлеры И барабан работает барабан работает барабан работает работает и барабан и барабан Текст. Биһиги бүгүн бу орто туруу бараан дойдуга кэлэммит дьолбутун булуохпут. Киһи, айылҕа уонна биһиги сиргэ кэрэни аҕалыахпыт. Во-во-во-во-во. Бу туох улахан дьээдьэлэрэ кэлэҥҥит күн уотун саба баттаатыгыт? Хайа, Бу туох кыра-хара чуоҕура манна кэлэн чыыбыркаан эрэрий? Айылҕаны атаҕастаабытын иһин их хайахтыахха! Тохтоо! Бу кып-кыра оҕо курдук чүөчэ дии! Уай, туох кэрэ куоластаах дьээдьэтэ кэлэн тураҕыный? Өссө диэт! Тугуйан манна Тапталгын булаары гыннын дуо? Во-во-во, молодец, Ола, гениально, молодец, гениально! Ама туохха кэлбиппитин умнан бистин да уже. Бу айылҕа кэрэлэрин көрбүппүн дьоҥҥо баран кэпсиэм. Тохто! Кыра чуоҕур баара. Кэл манна тур, ханна да барбаккын. Ньиэр кэллэ, ньиэр кэллэ, ньиэр кэллэ. Ньиэр кэллэ, ньиэр кэллэ. Биһиги манна айылҕаны хайдах харыстыылларын Билэ, истэ кэллибит. Айылҕаны харыстаан, айылҕа баар, бараммат баай. Тохтоо эрэ, тохтоо, ити ким иһэ көстөмөн турар, э? Тамара, Тамара, ити эн да? Мен, мен. Леха, ити технопластиктар ёбгасбытын аҕаллылара. Баран быһарсый. Родион! Тугуй? Эн тохтоо эрэ, репетициялээ, репетициялээ. Хайа муҥун? Отон Тиийэм аха блин. Привет. Привет. Тятя, бүттүбүт. Бүттүбүт да. Бүттүбүт да. Хайдаҕай атта? А, бүттүбүт да. Эй, молодецтар, браво! Гениально! Мен кинем испэхтээх буолан тахсарыттан наһаа үөрэбин. Просто театральное искусство хайдан да кэбиэхпит. Онон манна аншлаг буолута буола буола хайда Главное хачыта буолла. Оннук буола. Буолла хачы буолла. Хасы хастан? Хасан иккитте. Иккиттен кэлэҥэр. Манна уота шөй баатык түһэн турар. Бу Рома быраккатыгар сыана уота не очень. Эбиэттэн баран дьэ. Бу. Манна уота хаддаҕара. Хайа қара, почтаға жабыт, оны еспитин төлөөн биэххай. Э, онно мамаға сылдьахтаа дибити. Бүтүр. Кэлэрэ. Тугуй. Тугуй. Тугуй тугуй Холтуура көһүннэ. Хаччы буола хаччы. Такы. Хаар түһэрээһинэ да. Уох уох. Көрчөхтөр диэн уолаттар истибитин да. Творческай бөлөх. А, интернетке да. А, видеостар уолаттар. Кылгас видеолары. Да хаччы уотун хайа дьаллар эбитти. Да. Интернет төлүүр эбит. Просмотрдара, лайктара элбээтэҕинэ. Чокка бэтили. Оны биир рекламалары сүүсүйбэт энчэ. Аха, кырдьык этем, чээнэ. Олен эпте. Биһэме байан устуохпутун наада. Вайын да. Биһи да. Аха. Ону хайыыбыный? Эн Зина буолуоххун наада. Э, пошел бы! Эме Жерар или Хамаранда? Да реально теманы этем. Э, о, балыгы Оны кредиттергин хайдах төлөргүн аҕын Блин, оҕолордун Ну хорошо. Концовка хорошая. Шөй баатык. Хаятlar. Куорат диэкиттэн кэлбит оҥоһору Ун сүрүбүн буккуйда Куорат диэкиттэн Бу оннарылары шөй это. Көстүөх курдук буолла. Иккис чааһа бар да. Дьэ, трейлерин көрөхтөрө. Аны жыл бырааһынньыгынан өп түбэһэннэрэҥҥин. Миэхэ кэргэн таҕыс диэн этэн кэбис. Бу саҥа дьыл дьоро киэһэтигэр баар-суох биири көрдөһүөхпүн баҕарабын миэхэ. Кэргэн тахсыам. Аны уолаттар диһи кэпсэ, бэйэҕэ тускутуна. Тугу үлэлиигитий, тугунан дьарыктанаҕытый, туох идэлээххитий? Краудфандинговый уонна краудинвестинговый платформаларга менеджердыыбыт. Фермербин мин. Фермергин да. Ынахтардаахпыт, сүөлүөрдээхпит. Дым. Табалар им бааллар. Тоҕо фермербин диэн албыннаатыгыный? Оско бин кустум. Үҥнүмүт түүлэммит айбытты. Оту балты. Привет! Муа, муа. Эн булун баҕа үүт оҕутун улуртабытын. Таппаччах сылга. Отен, табаһыккын да? Ким кэллэ тугуй? А бу биһи табаһыппыт. Аллай кытын кэллэ. Табаһыккын Ийэҕитин кытта сөбүлэһэн бараммыт биһиги бу манна баар бизнеспытын, маҕаһыыммытын барытын эһиэхэ кыргыттар баран Уонна биир улахан анааһыным диэттэн дьиэбит. Даһанан көрүө хас дэриэбинэ аайы барда маҕаһыы. Бу дыбарыас курдук дьиэ барта биһиэнэ буолар. Вот эһиэнэ буолар. Хантан эрэ кэлэн баран өссө трон былдьаһар гынар батта. Эн ахан баайыттан тугу баҕарбыккын барытын ылыаххын сөп. Албыннары дьиэбиккин тэһигэ! А? А, шутка-то плоско. Үҥкэрбит харахтар күлүктэригэр баан харчы үҥкүүлэн ылла. Бу үчүгэй, короче, бу вайннарын ылбыттара, хайаабыттара, дань уважение курдук киллэрбиттэрэ Шөй баайа киһи хайыр уолаттар үлэ-хамнас уолаттар үлэ-хамнас бөҕөттө уонна там били киинэ устубуттар диэн шөй ой баттах кыдьык дьаһаламмыппат оннук тосиохпун это иккис чааһа буоллаҕына туох быһылаах Туох диалоговай киинэ буоларыгар тиийэр быһыылаах. Икки семья киирсиитэ. Диэ. Так, мин эфирим. Чатым. Чак ааҕыам аһаа блин, түргэнник ааҕыам эрэ. Так. Мгм. О, кырдык тэйдиһим эрэ. Самый үчүгэй киинэлэр киирсэр диэтэ это хайдах ситэ кып-кыраҕа курдук чүөчэ Дорофеев Рома уонна Аристар Браво хайдах сатамматын киинэлэрбит казахтаҕа үчүгэй баатык усталлар там бюджеты другие Саамай үчүгэй кииннэргэ киирсэр диэтэ Николай аты тугу даҕаны 2000 сыллаах киинэлэр курдук кыты я бы пожалел деньги Саха киинэтэ аһары солуута суох наар биир эс поддержкалаан дии-дии мөлтөх киинэлэргэ сылдьыбатах киһи Онтон бэҕэт билэҕит аһаа оннук эмиэ баар бо холобура трейлер көрөҕүн сөбүлээбэтэх буолуохха барбаккын бу Миуф диэн сериал игин чоккай дьэ көрбөтөҕүм кыра чуоҕур диэн төбө олоруута итинник таһым Төбө олоруута инник таһым буолан бо Коля күллүн да биирдэ эмэ кыратык күллүм аһаа Ити Дорофеев тапталга ньаабыт оруолуттан тахсар таптал диэн киинэҕэ инник аһаа инник киинэ наада наада позитив ну позитив суор тиһэх кыланыыта оһуобай ити билигин устубуттара буоллар мин любой саха киинэтигэр сылдьаҕым барытын интэриэһинэй Бэт дьэ, оннук аһаа хараата олох үчүгэй сөбүлээбит сериаллыы киинэ да суох казахскай бомбейскай киинэ. Үчүгэй серьезный киинэтэ усталлара буоллар. Казахтарга дьаабы киинэлэр эмиэ бааллар уонна ол киинэ саамай кассовай буолаллар. Ссылка отличная. Донскойскай баайы киинэ Эс Донсковский батах буолба. Үчүгэй серьезный киинэ диир буоллаххытына Любовь Борисова бу. Коля нуучча диэн киинэни хантан булан көрүөххэ билбэтим ээ. Кыһалла сатыылар үчүгэй таһым улаатыан наада, клоунада тахсатын. Донскойскай ордук курдук. Ити, ити Донскойскай аҕыйах сиринэн киһи өлөр. Саха киинэтигэр наар сүөһү, сүөһүнү көрөр киһини сэнии көрөллөр. Хапсыһыы диэн киинэ ханна тиийдэ? Хапсыһыы апрельга тахыаҕа. Апрель хаҕылыныта. Маары Никандрдыын кэстээн дьүтүм. Эр санаалыын кэстээн дьүтүм. Камера эмиэ сирэй эрэ устубут хайдах ту. Реально маннык игин кэсэппиппит батта что за. Тоҕо ити кыра чоҕос баай буолла? Тоҕо ити кыра чоҕос баай буолла? Аа, аһаа, ити семьята баай буолаабыта дьикти баҕайы буолаалла. Оппа Нуртас Адамбай бастакы чааһын босхо таһаарар эбит. Коля убайын хандай да быһыылааҕый? Кими, кими даҕаны Сахаайа иджи ханнык киинэ Коля чаатын аахпат абаһалаах сыаларын көрбүтүн да абаһалаах киинэ съемкатыгар мин сылдьыбытым, көмөлөспүтүм хас да күн Онно почти финальнай монтааһын ааспыкка көрбүтүм, чөй диэбитим уолаттарга. Тимир киинэ трейлера баар да, Тимир киинэ трейлера оҥоһулла сылдьар. Аа, бүттүбүт, блин, кэпсэтиэхпит, уонна бүтэбит. Түүн буолбут. Блин, монтажка иһин олоруохпун наада, өссө үлэлиэхпин наада. Таким кэпсэтиэн баҕалаах олорсун. Блин, холбоон бараммын монтажтыыбын. А так захват экрана я оҥорбоппун. В целом, в своем жанре хороший продукт обид эти моменты операторские постановочка справедливо. Ага, Виктор сөпкө даҕаны операторскайын съемочнай группатын холобура элбэх бюджеттаах оҥорбута да буоллар сөп буолуо эбит уонна та сценарийыгар диэбит курдук. Та сценарийын Бюджеттан эмиэ ограничить гыналлар буоллаа дии, ол иһин итинник былаалар, ол иһин сценарийын эмиэ нормально по шаблону били маннык киинэ-киинэ курдук оҥорбуттар. Тимир киинэ маатырата суох. Атын киинэ бу тимирдэн, убаһа этэ буотах. Кэскил курдук үрдүк киинэ олох суох норуот сөбүлээн Кэскил диэн жесткай ба. Аа, Донской дьэ, Донской билбэтим ээ. Коля биир идеялаахпын тэҥҥэ видео оҥорорго подкаст оҥоруохха сөп дуо эйигинниин? Конечно, бро. Конечно, конечно. Билигин любой миэхэ поддержка надо, туохха тимир киинэнэн сибээстээн. Тугу баар токуйдуохпутун братан. Личкалаан бро. Төһө туйаҕын сууккаҕа? Бөөлүүн биэскэ утуйбутум, тоҕуска турбутум, түөрт аҥаарга утуйбутум дуо? Чэ, примерно курдук чаһыга утуйбутум, тоҕуска турбутум, эбиэккэ утуйбутум, хас чаас утуйбуппун билбэппин эбиэккэ. Oh yeah. Икки-үс чаас утуйбутум буолуо. Оксээ, биир тыһыынча ыытылар дээ. Ким ыыттаный? О, Максим, махтал. Махтал, Максим. Айка да. Махтал. Так. Киинэ устарга уонча миллион бо. Тоҕо эрдэ утуйбаккын уонна өр утуйбаккын? Тарааһынай, наада буоллаҕына утуйаалахпын биирдэ күнү быһа утуйаалахпына. Коля мин эйиэхэ баҕарабын бу кэлэр Саҥа дьылга дьоллоох олоҕу кытаанах доруобуйаны өссө саҥа сахалыы киинэлэр таһаара тур айар үлэҕэр элбэх ситиһиилэри дом-дом махтал улахан сылаас тылларын иһин махтал эйиэхэ эмиэ эппит тылларын хас да төгүл буолан эргийэн тиийдиннэр. Спасибо. Эҕэрдэ бөҕөтө. Наскойдуун иккиэн киинэ уһулу эбиккит. Творческай дьон хайдах утуйалларын билэр билээри ити. Кэскил иккис чааһыгар операторскай үлэтэ чоккай этэ бастаан сахалартан киирэр оннук суруктары быһалаах. Кэскил уопсайынан Кэскил иккис чааһа уопсайынан шикарнай киинэ. Бэйэн туһунан кэпсээ тугунан дьарыктанаҕын, ханнык киинэ устубуккун сорох киһи көрөн билбэт эбит. Ээ, доо, бу хаҥа киирбит. Мин Айдын Атай диэммин, Корякин Николай диэммин, киноблогербын. Бастаан YouTube-ка обзордары оҥорор этим, онтон билигин буллаҕына кыралаан киинэ устан дьарыктанан киирэн барбытым. Бастакы короткометражнай киинэм «Убаһа этэ» диэн, иккис короткометражнай киинэм «Убаһа этэ 2 абырах» диэн. Онно билигин толору полный метр, полный метр устубутум, тоҕуһун мүнүүтэлээх киинэ 25 января кинотеатрга тахаары турар жанра комедия драма Тимир диэн киинэ. Бу хатырдаҕа Москваттан кэлбитим Зимний диэн фестивальга уонна лучший режиссер диэн статуэтка номинация ылбытым Тимир киинэннэн. Вот Кылгастык кэпсээтэххинэ инник бэйэм туспунан кэпсээтэххэ. Сиһилии YouTube каналбар киирэҥҥин мин тугу хамсана сылдьарбын киирэн көрөххүн сөп, подпискаланыаххын сөп. Тимир бюджетын хатан этэр кыаҕым суох, потому что договор баттаабытым. Кастинг буоллаҕыттан ютубка биллэрии таһаарабын уонна инстаграммар биллэрии таһаарабын ол иһин инстаграммар Айдын Аты диэн уонна ютубпар Айдын Аты диэҥҥэ уонна телеграммар эмиэ Аты диэн каналга подпискаланыаххытын Убаһа тээттэрии февральга этэҥҥэ буоллаҕына устуохпут уонна хаас тахсыаҕа этэҥҥэ буоллаҕына Так. Убаһа три Ох, мин Тимир диэн киинэ полнометражка устубутум ол 25 января таххар Тимир диэн киинэ комедия драма убаһатыгар барша майгыннаабат бу рабочий столбор олороллор де ити киинэ геройдар олороллор убаһа три уһулла да илик сценарийа да уһулла илик Атаковка боржись буспа өйдөөбөтүм. Кулата арай арай эн мин эн киинэҕэр уһуллар буоллахпына ханна билэрэбин. Кастинг биллэриэхпит онно почтаҕа. Почтаҕа бэҕэт хаанскаҕытын ытыаххытын сөп короче артыыстыаххытын баара буоллаххытына онно архивка киирэн хаалаҕыт. Фамилия, имя, отчество, рост, фото, профиль, на рост, рост маннык инниттэн, кэнниттэн, кытыыттан уонна полный рост хаартыска ыытаҕыт. Фамилия, имя, рост уонна коротко о себе. Убаһата курдук короткометражка кинилэргэ көрдөрбөттөр да полный эрэ буолуннаҕына да убаһата маатыралаах ол иһин инник прокакка таххара ыарахан оҕус. Аа, Ньургундун биһи билсэбит братаннар булахпытча. 12 январьга Дьокуускайга Тюркский разговорный город кэлэҕин да кытта Аа, бэ, Ньургун кэлээрэ дьаанна манна. Ини кэпсэтиэхпит. Онно больше юмори гыныахха наада этэ. Тиийэх дьэ хаһап буолуо. Оттон үчүгэй буолуо этэ, конечно, но били туох оруолга бастар буолуоххун наада оччоҕуна биирдэ эрэ ылар ылабын бу. Ээ, кэллэххэ да биллэҕим бу ким ким уһулларыйыттан та лишкалаһыахпыт Мин сатаан хайыахпын нууччалыы сатаан хаампаппын диибин. Көрүөхпүт. Коля махтал чокурук диэбит. Эйиэхэ махтал. Так. На, стриммытын үс тыһыынча киһи көрдө дии. Үс тыһыынча киһи. Ээ, Early game. Уол ыппыт Суорат уонна Хитс туоҕустууппут документальный фильм бүгүн алта серияны барытын көрдүм. Алта серия биэс оннуй мүнүүтэлээхтэр. Шей бомба бомбезно чоккой булар оҕоло. Та Ньургун таҕа саҥарар иннигин. Ньургун вообще хуй диир. Ньургун Ньургунтан киһи вдохновись гынар вообще красавчик. Чэ Ньургунун да үчүгэйдик саҥарбат. Ньургун фишката аха. Ата маатыра бата американский. Атам эн Америкаҕа олорбоккун батта. Манна ити американскай киинэлэри уларытан баанналыын көрдөрөллөр. Биһи прокаппыт кытаанах аҕыс. Туох ютубка таххар аа сорот хитс диэ аха бу мин бу каналбар таххар ол иһин подпискаланын даҕаттар подпишитесь бу каналбар тахсыаҕа где-то он биирис он төрдүс инчи ыһылар диэки таххара буолуо Так, кыратык Инстаграмҥа киирдим, брошчыгынан брошчы. Блин, көрөн эппиттэ. Так. Или да ютубка тахса тахсар да дьэ этэҥҥэ сиир этэҥҥэ этэҥҥэ за-за махтал за-заҕар айхал дьолуйун утуйуу утуйуу буолла хаанкыл мин почтаҕа биллиэм оһолор буолла хойсо аха хорошо почтаҕа ыытаар Махталы кытта. Ньургун кыратык бузова курдук так уобекка киирэр. Сөп кэлээр уһулла. Счастливо Коля диэн олорутара. Бля. Жестко. Да, да, Ньургун уникский ханна буолар зритель буолар буолар киһи. Коля разлогинься, Коля разлогинься диэ. Бит эрэ. Утуйан эрэбит. Так, үс тыһыынча киһи диэн жесткай дии. Жестко көрдүлэр. Жесткий стрим буолан аастабатта. Үс тыһыынча зритель диэн чоккай дьэ. Утуйан эрэбит аһа, утуйуу буолла буола. Так, Коля, разлогинься, разлогинься на словах, стой. На деле. Хата сэлэһэххэ хап кырата кысса. В принципе, бабу. Сэлэһэ сэлэһэм сэлэһэ сэлэһэм Анараа выпускум хас просмотрдаммыта эбитэ буоллар. Бүгүн хаҥа биэрии таҕыста YouTube канал бар. Көрөбүн стиллere. Икки ким эрэ дьээбэнэ быһыла. Та мин эмиэ көрөбүн. Та хайыбыный чаҕына хайыбыный. Хайыбыный хайыбыный чаҕына. Көрөнү бистэри бистэри Итирик буолааччы скинекини холбоо ээ Легенда олоҥхо оҥоһулла сылдьар оҥоһулла сылдьар онно дьэти баар киинэ диэн дьэти баар легенда олоҥхо жесткай масштаб саха киинэтигэр оһох масштабтаах киинэ баар аҥардас бойобуой сыаналара да дьиикэй наало Көрбүтүм кыратык жесткая графика алар табаһала тахан кэллэрин вообще дьиикэй дьиикэй этэ боевой сценалар айын па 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 олох саха киинэтигэр хоох хамсаныылар жестко Oh yeah. Прокат игровых приставок поздравляет всех с наступающим Новым годом! Саҥа дьылынан! диэбит Телегейм. Телегеймтан кини доҕоттор PlayStation арендалыаххытын сөп, мин арендалааччым. Онтон Телегеймнэргэ улахан махтал. Чока. Телегеймнэр. Бэс мэҕэ ыппыттар. Чока. Йо, бро, махтал. Таа, аноним. Блоккун көрдүм, оҕолор кыбыннарын чааһын чоккай үрдүк ситиһиилэри. Махтал, мээх бэҕэн. Аноним. Махтал. Картман саха Тарантинотыгар эҕэрдэ зимний фестивальга кыайбыккынан балтараа тыһыынча Картман махтал улахан пуу сообщениелардааҕын аахпатахпын диэн Заза саҥа дьыл дьыл кэлэн иһэринэн эҕэрдэ махтал наһаа Дорообо, чэ киинэтэ холбоо уонна көрүөх, ырытыах. Тимир кини хаһан тахсарый? Канал сайдарыгар нормальная поддержка. Все, махтал доҕоттор. Махтал доҕоттор. Танаат бөҕөтө кэлбит. Даяна Прохорова, Максим Третьяков, поддержка Байга Мишка, привет. Махтал, Максим. Маннык киирэн ааҕыххан ааҕыахтаах эбиппин диэһигэр. Мин аахпатахпын бырастыгынан таа дискалка куттуллан киириэх эрэ уоссайынан сиһилии киһилии Рава тимир киирэн ычалыы ким диэн буоларый? Железо. Эс тимир диэн буолар просто. Просто тимир. Таймер. Таймер. Блин, видео монтажсыкпын Хасын YouTube каналбар короткометражный киинэ таххар. Василий Слепцов диэн киһи. Ол киһини кытта туохпут коллаб диэбит курдук. Да. Кыратык ыгыллыы буолла. Захват экрана холбоон баран тугу эрэ холбоон уонна кэлиэм сөп. Блин кэлиэм. Кыратык кыратык хайыахха наада. Чэпчэки наада. А так туохха баарбын, чаакка баарбын. Маннык тугунан сообщениены. Всем привет! Это шоу «Тюркский разговорник». Меня зовут Нюргун Атаков. Это Галым Калекбаров. Правильно сказал, да? Калиакбаров. Ага. Вова Адабжян. Давай еще раз. Давай попробуем. Мы справимся. А, Вова Абаджан. Да, е, можно поаплодировать. Е. А, а что сложного? А? Что сложно? Не, Галан, ты не знаешь, ему все сложно. Любые слова говорить. И Арсен Алтубаев. О, молодец. Арсен Алтубаев, Арсен Алтубаев. Сразу видно, кого ты давно позвал. Да. Я Саха, Галым Казах, Арсен Кыргыз, Вова Армянин. да. Армянин. Реально ты армянин, Вова? Да, прикинь. Ну, я, знаете, я это, знаете, я такой армянин, когда меня позвали в это шоу, я думаю, о, классно, ну, наверное, вот меня позвали, потому что я классный, веселый, или вот чтобы как-то разбавить мультинациональность. А потом до меня дошло, что ну, я не знал, что армянский это тоже, он относится к тюркским языкам, я этого не знал. Армянский тоже тюркский. А, да? А нет? Не по такому принципу зовут? Не-не, у нас, Бля. у нас шоу именно три тюрка и один кто-то похожий. Чурка. А, тогда все правильно я понял с самого начала. Тогда я все правильно понял. Не, молодец, Вова. То, что ты армянин, ты молодец, реально. Спасибо. Я стараюсь. Вот, но я на четвертинку. Привет! Или, как у вас говорят, салам! У нас тут происходит шоу, где стендап-комиками тюрки и не тюрки А где? Кто пишет тексты? делятся традициями, обычаями и другими особенностями своих культур. И походу шутят и смеются над этим всем. Видео доступно эксклюзивно только в Изи. Да, скачай приложение Изи и смотри тюркские разговоры на своем смартфоне. А Изи хорошо сказал. А как можно было Изи запороть? Изи. З. А, мы сегодня будем про страшилки рассказывать. Про страшилки. Как, кстати, как у вас страшилка будет на своем? У тебя как будет? У вас? Блин, я не знаю, как будет Ой, страшилка. не поставил, да? Да. Господи, извини. А, У Арсен? нас нет такого слова. А, у вас нет? У вас тоже нет? Не, нет. Ну, мы вообще бесстрашные казахи. Ага, да? У нас... Армяне тоже, да, тоже, мы тоже бесстрашные. У нас, у якутов страшилка это как а, тюбельте. Мы тюбельте называем. Тюбельте. У вас нет такое? Ну, больше красиво, чем страшно. А вы друг другу страшилки не рассказываете? Нет. Нет, брат, нам же не 7. Ну, в 15, И не наверное, в было лагере. последний раз, да. Странно, вот у нас, например, вот тюбельте называем, мы тюбельте, прям, и у нас, типа, мы все собираемся с семьей, и кто-то старый старик или какая-то женщина нам рассказывает страшные истории. Серьезно? У которых у нее было. Мы все сидим, слушаем. Типа слушаем. муж-абьюзер. Я вам расскажу самый такой популярный из тюбельте, ну, самый популярный. Это вот так. Короче, мужики на охоту ходят, ну, в тайге. И там типа зима, холодно. И они где-то заблудились. Они вообще заблудились, они никак не могут найти свой дом. Они идут, и они очень голодные, им очень холодно. Они идут, и там прям ночь, прям темнота. И там не смотрят, там какой-то вот это стоит. Домик в дереве, как называется? Вот, вот это, Молоко. охотник. Избушка? Избушка, избушка стоит. У нас это будет ютян, ютян, ну, на якутском. Избушка стоит, и там свет светит, а потом они там идут, и прям там, типа, заходят, и там их встречает бабушка, а дома все убрано, у нее прям поляна накрыта, прям очень много еды. И она такая, о, ребята, вы голодны, давай заходите, кушайте. Они, ребята, заходят, кушают, они жестко рады, типа, у, наконец-то мы, типа, теплее зашли, избушку нашли. Они кушают, а потом какой-то чувак ложку роняет, и потом он, типа, хочет взять ложку, а потом ноги бабушка смотрит, а там у нее копыта. Как испугаться, прикинь, здесь на этом месте. У вас есть вот такие Брат, это классическая страшилка, которая, ты думаешь, она у вас, да, у Саха, вы думаете, ты думаешь, это вы придумали? Да-да-да. Нет, брат, это У вас тоже? у всех. Ну не, не надо тут всех. Но Не надо. это у нас, Не, у нас потому тоже что есть. у нас тайги, а у вас степи. Степи, где с избушками идти? Ну там же не... главная причина же не там, где изба находится, не в лесу, Да, а и не в женщина с степи, копытами. а женщина с копытами, понимаешь? А, женщина с копытами? Да, то есть это может быть на магистрали, это может быть на окраине города, это может быть в степи или в лесу, но самое главное, чтобы была страшная бабушка с копытами. Все. Вот у меня как раз вопрос. Копыта где? Ты так сказал, я не понял. Где? У нее вместо ноги Вместо копыта. ноги. Все, тогда Ага, все вместо нормально. ноги Тогда у копыта. всех. Тогда у всех. А ты думал просто у нее... Не, ну он просто сказал копыта, бабушка с копытом. Я не понял, где, Бабушка- откуда оно торчит. Просто бабушка холодец делает. А знаешь, какая набивка? Вот э, мне какую добивку рассказывали. Все то же самое. Э, Она ла- роняет ложку. Ну ладно, давай вилку он роняет. Он роняет вилку, видит копыта, пугается, поднимается, вот так вот голову поднимает, и бабушка ему говорит, отдай мое сердце, но очень быстро говорит, пугает его. Типа, отдай мое сердце. Вот, так, вот, так, вот такая добивка была. Мне так Отдай мое рассказывали. сердце? Да, Мое? бабушка добивка. Ее. Ее. Да. Но она не говорит ноги, она говорит сердце отдай. Не, я еще знаю этот, э, версию, где она говорит «Your soul is mine». Да, тоже О, хорошо. это моя любимая. Это, это что, это что? Это А ты должен знать вообще, ты один в один. человек примерно с прической, как у тебя, обычно говорит эту фразу. Он вот так вот смотрит в камеру и говорит «Your soul is mine». Можешь сказать? Your soul is mine. Все, блядь. Это... Вы надеюсь- прокляты. Это тоже э, азиатская страшилка. А, да. После нее Люкен проснулся в поту. Кстати, у меня насчет страшилок, я вот именно тему выбирал, и у меня есть очень много слоев, которые я могу рассказать. Или прям, прям мои. Это прям... Да, да, да. Давай. Оказывается, я- я вообще где-то в мире астрала живу, оказывается. Ладно, я расскажу. Можно мою фотку показать? Я про свою Мы дом все видим и расскажу. так видим. Күннэрэ хаада хаада хаадалара хес. Так. Туга сатыыр. Мгм. Ампар диэн амбар баар. Үтэн диэн, били, охотник, охотничий дом диэн буолбахта, грубо говоря. Дом охотника, дом охотников. Мгм. На, изба диэспитэ Оттон изба диэн бараҥҥын, ну, короче говоря, изба, типа, или, можно сказать, дом охотников, Индия курдук. Маччахха барара буолуо. Ага, на курьих ножках. Ну, Нюргун автоматом создает комедию, бля. Чтоб люди свали, словили и сделали из этого комедию. Ага. Мне это в целом Нюргунтан тылыттан наарыҥньаллан баттынник туга сыһаҕалаастаҕына Монтаж ба Change. No. Mm-hmm. Да. Короче, маннык ыйытыылаахпын. Тоом биир киһи ылый баар эппэтэ. Короче, туох бу тимир киинэм тахаара турар дии. Онно буоллаҕына харчыта суох хайдах рекламалыахха Харчыта суох и без грязи. Харчыта суох. Холобура, миэхэ подписаннай дьоннор билэллэр. Биир дойдулаахтарым, табаарыстарым бары билэллэр, киинэ таххаарын дьон. Онон били ханаабар бары билэр курдуктар. То, что Тимир киинэ таххаара турар, но полный киһи билбэт буоллаа дии. Но ол миигин билбэт дьоҥҥо хайдах тиийэбиний? Трейлер тахсыаҕа, постер тахсыаҕа. НВК-ҕа саҥа күҥҥэ бара сылдьыа. Харчыта суох. Ким крутой идеялаах? 25 января. Эс хаччыта оҥоруохха Чэ, бэс тыһыынчалааххыт. Бэс тыһыынча. Оннук маннык. Оннук маннык диэн инстапаблик дуу, туох дуу, билбэт эбиппин дьүһүйдүк. Ну вот, Первый канал босхо хайдах ыларый? Босхо и без чернухи. Эй, оннук маннык, окей, махтал бро, жесткай дии үрбэккэ тыһыынча подписота диэн. Заебись диэ, махтал бро. Хайахпыт диэ. Ох, маннык грязный хайп ботах. Ну, хайп, по-любому хайп эрэ буоларбыт дии, но грязный хайп ботах. Трейлер ватсабынан рассылкаланыы аһаа. Ватсап рассылка барыа. Онно холобура рассылкалардаах дьоҥҥо төлүүбүт, хайыыбыт, рассылка оҥоробут, ютубу хамсатабыт. Первый канал российский. Российскай прокакка тэҥҥэ буоллаҕына таххараһа. Онон Атыны толкуйдуу сатаан, ким да толкуйдаабатаҕын. Хайдах гынан тугу эрэ гынабыт, ону федеральнай каналлар А, Б дииллэр уонна размещайдылар. Как минимум чэ Саха сиригэр. Все инстапаблики, дьиикэйдэр, ньюсикытылар, оннуктар-манныктар бары бэйэлэрэ саха дейдэр бары бэйэлэрэ таһаараллар. Биһи бастакы маны таһаарыахтаахпыт диэн. Тугу гыннаххына, без денег. Миэхэ простой дьоннор наада, норуот билиэн наада. Ити блогердарынан диэн обкатанное дьыала. Все так делают. Остуолбаларга листовка, листовка. Үлэлиэ да? Нет. Федеральнай каналлар онно интэриэһин ба. Хаһыатка критик якутских фильмов ини ким да интэриэһиргээбэт. Первый канал, федеральный канал Саха ДИ-нэн интэриэһиргээбэт. Маннык хайдах гынабын диэн ыйыталаргын тарҕатый. Первый канал ону хайдах таһаарарый? Вирусное видео раз. Туох видео? Аһаа, туох эрэ звон выходящий надо. Миэхэ биир идея баар. Ол идеяҕа эһи төһө түргэнник тиийэргитин таайа сатыыбын. Уонна ону эһиэхэ билигин эппэппин. Ону гыныаҕым, явно гыныаҕым. Ону гыннахпына эһиги маны эппитэ диэххит. Дороолорун доҕоттор. Звуга иһиллэр да монтаж. Дороолорун доҕоттор. Миэхэ биир табаарыс кэллэ. Голый вышли. Комсомольская правда по заказу буотах. Ити зимнийга көрбүттэр этэ уонна сөбүлээбэтэхтэр этэ. Сейчас развитие свою Футбольное полеҕа сүүрэн тахсаары гынаҕын иһиллэр. Ача типа саха киинэ кыргызстар астымматтар игин курдук тахсан. Артыыс, кинорежиссер, икки короткометражнай киинэлээх. Онно билигин кинини кытта көрсүөхпүт уонна кини кинини кытта тугу эрэ бэлэмнии сылдьабыт. Ону билигин кинини көрсүөхпүт, кэпсэтиэхпит, сэлэһиэхпит. Тоҕо мин толкуйдаан олоробун тугу гынарбын баҕар эһи өссө үчүгэй идея биэрэххит. Оттон контеным барыта бу камеранан буолар буолуоҕа маннык быдан түргэн. Игин курдук тасыкаптаах эс мем да мем буотах или ханнык эрэ актерын премьера саҕана өлөн Бля ти-ти-ти диэн ебать нах Чушпан буоллун диэн таһааран бу. Эй! Ото били улахан камеранан уһуллахха звуга разрешай уонна итини кытык. Голый вечеринка диэн дьиикэй, выбор иннигэр тохсуйуу. Онтон ону эн билбэт буоллаҕын дии, не по заказу диэн күүстээх саха сирэ центргынаата соҕурин Плагатина мектантаан. Аа Может быть, ха-ха, актерда Алина хас сыл буолла киинэн дьарыгырбытын. Аҕыйах сыл, түөрт сыл. Пандемия үс сыл, да? Түөрт сыл. Түөрт сыл иһигэр, ну, за три года я снял полный метр бу. Туох эрэ противозаконнай, но общественно одобряемый игин да. Противозаконнай буотаах. Это бэҕэт токуйдаан, миэнэ противозаконнай буотах. Мин идеям. Конкретно туох наадата диэ Тимир киинэ рекламата тугу эрэ гынабыт, туох эрэ буолар, эбэтэр тугу эрэ гынабыт. В том, что Тимир киинэ рекламата барыахтаах, ону федеральнай СМИлар либо биһи республика СМИлара бэйэлэрэ же ылан статья оҥорон таһаараллар былдьаһа-былдьаһа. Тугу эрэ гыныахтаахпыт. 5 тыһыынчалааххын. Дьэ максимум 10 тыһыынчалааххын. 10 тыһыынчаҕа чтоб почти первый каналга тиийиэххэ дылы тугу эрэ реклама оҥоруохтааххын. Ону блин бу киһи хайдах токуйдаабытый диэбит курдук. Кандидат киинэни көрбүтүм уонна сөбүлээбэтэҕим. Сэлэһиэхпит. Мин киинэм ужастик батах бо. О, бутра. Дьиннээх абааһы дии гына. Hun инник паппа. О, бутра. Айке. Такара гынында. Здорово. Здорово. Мотива диэн хайдыбата? Василий Слепцов. Жанра комедия драма. Василий Слепцов. Василий Слепцов, хапкатым это. Василий Слепцов, хапкатым это. Хапкатым это. Но уже анонс бар да? Это анонс было да. Бу анатты. Сокулунжа. Посыл фильма влияние отца в воспитании ребенка. Это. Степан Бенешебы киинэни запретить гынахтара. Не. Сахалыы ужас улахан сахалыы махалы күстээх хайп буолар буота кэнники халик батта сахалыы шей ужас туханадаха туора поддержка отечественного и местного кинофонда баар буолла тарҕаталларын курдук. Ха, отонук бары оннук туһаны этилэр бу. Это. Сокулунжа. Бат уһуга дьэрдэ. Сокулунжа. Лунжа. Ханыс бетамамын. Хаддай. Аскы сладкая да? Эчи дурус. Да, жигайды. Кини ол предмет төһө хаччы бараммыта больше больше бо бестен тахайым бо. Да. Нормально. Манныгы хачында. Молодец. Нормально. Нормально. Манныгы сладкая да? Манныгы хачында. Сладкая да? Манныгы хачында. Молодежный. Эй, шап. О, компьютерга быһаарсыбаппын. Голубой день, да. Ноутбук. Omen HP. Там все голубое. А то зимние Там все голубое. Ол баха монтаж до утра. Ону курдук связаны с Голливудом и звездами. Нет. Сахалыы махалыы диэн бүтүөххэ наада. Сахалыы быһалыы диэн буолуохтаах. Хитрейде. Казахстанга холобун отутуох ноутаахын. 3060 Хуево. AMD Ryzen 5000 Series диэн. Туора этикетка. Там Там все голубое, синее, холодных Топ киинэ диэн смотря тугу даҕаны. За 10 тоже можно снять. Если сценарий простой такой. Тыгын Дархан баһаамай. Там все голубое, зеленое. Спонсор улахан хоох. Горнай поддержкалаабыта. Сенет поддержка. Острог поддержкалаабыта. А, Макс хайыаҕа аһа. Макс убайым поддержкалыыр бу. Буоллун киһиэхэ көрдөрөн көрдөрөн уже бу киһи хаары да диэхтэрэ. Оттор оттон туох. Эрэ күн доҕоттор оттон туох. Шекер көрбүтүм. 5.32 көрбүтүм. Аҕыйах сериятын. Бүтэһиктэрэ галяк буолан киһи буолбуттарын иһин көрбөтөҕүм. Оттон туох. Вася манан эппитин курдук киинэ артыыһа уоннаттан киинэ устааһыҥҥа холонон. Оттон Тимир киинэ буоллаҕына, короче, кинотеатрдар хайдах үлэлииллэрий? Эн перепродажын барыан наада. Перепродажа наперед за неделю барыта тыллаһа туруохтаах. Оччоҕуна биирдэ кинилэр көрдөрөллөр. То есть мин перепродажа сүрдүк оҥоруохпун наада. Ол хас да кинотеатр зала барыта туоларын гына мин подписчиктарым тиийбэттэр. Элбэх киһи билиэн наада. Туох. Вася манан эппитин курдук киинэ артыыһа уоннаттан киинэ 1286 көрө иликпинэ. Һоо ити Геликс Макска барбыт интервью туох разогрев курдук күүскэ барда. Наоборот, шей, блин, өссө контент тахыа. Геликс Макс устуута да буолар полный киһи билбэккэ сылдьар буолуо этэ блин. Блин киниттэн хантан элбэх киһи билэр. Блин Макска сибиири оҥордохпутуна үчүгэй буолуо. Курдук киинэ артыыһа уоннаттан киинэ устааһыҥҥа холоно сылдьаҕын дьэ. Уонна Маринад диэн киинэ сылдьаҕын дьэ. Уонна Маринад диэн киинэ устубут Горячий клавишта туттуаппын Маринад диэн киинэ устубута короткометражнай. Ол киинэ Казахстаҥҥа ааспыт сылга Казахстаҥҥа Байконурга кыттыбыта. Минкулька департамент кинематографии бар с продвижением помогу Анна бара сырыт. Ханнык Минкультитаҕын? Российскай да? Конурга кыттыбыта. Тоҕо ааспысылга быһалга? Э, быһылга. Онно Астанаҕа кыттыбыта. Икки фестивальга? Икки фестивальга, международныйга, онно Байконурга тугу бараппыт хомойуох. А так Астанаҕа спецприз ылбыппыт. Э, да. Астана туох син фестиваль буолбутай ол? Атын эмиэ хаҥа фестиваль дии. Астанинский международный фестиваль короткометражного кино. Онно туох номинациялын дии? Спецприз. Спецприз жюри диэбитэ. Просто спецприз. Спецприз Жюри диэн вот. Блин, Саха сиригэр монетизация диэн баар дуо? Туох монетизация диэн этэҕин? Бэйэм барбатаҕын дии та. Просто киинэ ыппытыҥ дьэ. А так Байконурга баран көрбүтүм. Но А так Байконур баран көрбүтүм. Но миэхэ шөбө подарок биэрбитэ. Так, Якутск да баар ини биир дойдубут дии. Проекка Микстауҥҥа эрэ ааттыгын дуо? Микстауҥҥа диэн өйдөөбөтүм, куттал диэн Роскомнадзордан билэр. От Инстаграм реклама Сумка. Инстаграм монетизация хоох, таргет хоох, YouTube хоох. Сумка, дневник. Та маринад киинэни Маринад киинэни киинэни элбэх дьон Бу өркөн өйүгүн наада ха. Маринад киинэни киинэни элбэх дьон көрдүн диэн да бэлэм площадкаҕа Өркөн өйгө барыахха наада ха. таҕыстын диэн Хоҕо так маарыҥҥы темабын эһиги умуннугут да. Нет, выйти. Бесплатная реклама. Тугуннаххына. Что все федерал, как минимум республика Инстаграм пабликтара бары таһааралларын гына. Тугун хаан. Миэхэ биир идея баар. YouTube канал бар. Mixdown при сохранении сессии. Аллах өйдөөбөтүм. Тугу mixdown тугу маннык да. Оннук Аанньагын хорош бо. Угуохха диэн санааҕа кэллибит да бас Хоох, мин ипи Борисовы утарабын. Тугун ити арыгы булаабытын. диэн санаа Мин арыгы утары киинэ устубутум дьэ уонна быыппах арыгы буолбутун эмиэ хаҥаан бэппин. да баска этиитин эппитэ мин ол гынан баран эрдэттэн Мин саныыбын черный хайп без криминала. оннук баҕалаах этим короче. Черный батах. Бэйэм эрэ Черный не надо. холобура ким баҕалаах бэйэм шөй диэханатахпына били таһарар Ону атын тохтор эмиэ баарда. Аха, атын автордар эмиэ бэйэҕит холобура киинэҕитин ну качествота определенный шей буолун наада булла дьэ. Атын баарды тэн отбордуу була. Аха, отбордуубун. Оннук бажау. Бордаан бараммын кадырыкка хэп булаана кадырын диэбит курдук аны бааска кинитин көрбүтүм. Онтон көрөөччүлэр туох сииллэрэ эбитэ буоллар. Ото туох этэ? Васянан кылгастык кэсээ киинэҥ туһунан туохтан алтаан, туох идеяттан. Кылгастык синопсиһа туох баттаа? Ресторанный бизнестаах киһи Так, Борис хайда был счастливо, счастливо от мужа вот еликта. Николаевка киирэн хаалан атака көрдүм кыбыстаалы кэбис кэбис атака көрдүм кыбыстаалы влог да бу марина маринад маринад диэстим да мин да пох тоҕо кыбыһын чоккай дии буол Да. Ресторанный бизнестаах киһи дии ну то Бу влог типа, а бу типа ресторанный бизнестаах. Короче, контентын барыта маннык буолуо блин, түргэн тарҕан. Ди? Ну, то чем болар, общепит. Общепит. Общепиттаах уонна ол оннук бизнеһи били иппи быһыытынан да били илдьэ сылдьар тута сылдьар Бу хасын тахыга. били бытовой бытовухаттан кылгас түгэн диэбит да? Да. Там курдуга. Жизненный. Биир күн, один день. Один, один Один день. день из жизни владельца кафе. Ага. Короче, суета, суета момент. Короче, барыта били мунньулалар. Да. Аны курдук. Ол уонна хайдах буолар дии. Оттон инник идея тоҕо хайдах кэлбитэ? Бэйэҥ оннукка хайдах туох тоҕо инник уһуллун? Атын идеята хайдах кэлбитэ? А, атын туох буолбутай? Внутри чата киношный чат диэн баар. Онно маннык эмискиччэ идеялары давайте идея Чөл олоҕу сайыннара сатыыр РФ улуу актерын рекламаҕа тэптэр. Кимий да ол? Ютубка Ютубка омук тастан көрдөхтөрүнэ хаччыланаҕын. Билигин хаха хаханы көрдөҕүнэ хаччыламмаккын бу. идеялары Настя хаябыта пишет. Какие есть идеи, давайте обсудим и хаябыта, ну, бары кидайда, кидайда уптар варианты. Ну, там, кухня тематын давайте, вот, это же хорошая дело, идея, не знаю. Ону бары, бары, практически бары. Отуттан, отуччу киһи бар. Панда саха курдук контент оҥордоххуна хаччыланаҕын. Мин даже бэйэм Языковой барьера суох. Телеграмҥа да. Телеграмҥа да. Онно улахан аатыры бары бары эс. Анатолий Максимов негативтаама бро. Итиннэ ханнык хас чааска таххарыттан хас ыйга хас ыйга декабрьга холобура монетизацията элбэх ини Аны 9 секундалаах видео буоллаҕына удержаниета кыракый курдук ааҕыллар. Биир чаастаах ролигы 10 миллион киһи көрдөҕүнэ бытан элбэх хаччылар оҕун иннэ иһигэр киирдэхэ буолнай. Бары бары эс. Кэлэх диин Настя, он Бурнашов все пора Хорошая идея. Если хорошо снять, то очень круто будет. Ону бары, хо-хо-хо, ону курдук. Атын дии. Аты мен эмиэ хох чемет холобура. Ну, билиҥҥинэн. Антон дьэ кыһыра кыһыра кыһыран бараммын. Улабын да. Ача достабын да. Онно уластам. Ой. Лайк хаччы биэрбэт. Ты доволен хас күн уһуллугут, хайдах уһуллугут? Хас күн уһуллугут? Үс күн уһуллубут. Два дня по ночам уһуллубут. Түүҥҥү сменалар. Оннук да буллар ба. Артистарга да. Онно үһүс сменабыт полдня. Оны бүттэ. Все, сейчас улайсып. Мини курдук кэссээтэ. Мэппэтэххиттэн сыыһа былааннаабыккыттан опыт буолла дии. Да, первый. Жесткий опыт. Первый уже невозможно было, и там Ага. Ага. там уже невозможно было. Буолла дии. Опыт буолла дии. Да. Короче, дох буолла дии. Опыт буолла дии. Да, первый. Жесткий опыт. Первый опыт. Да. Жесткий опыт. Oh yeah. Донателло кэллэ. Донателло. Дорообо, олус баһылыктара кылгас видео уһуллуннар. Киинэни көрүҥ диэн тиэтиэмэ, онтон даже Ил Дархан бэйэтэ устан тыл этиэ. Абы, донат билмэһэх. Олус баһылыктара. Допустим, Никита Викторович бастаан хаҕылыырда, потом ханнык эрэ да, ким эрэ этэр, ким эрэ этэр. Ну, вряд ли, вряд ли. Хайа да оннук. На федеральном уровне барыа да. А так Так, үксэ баһылыктарын тылларын оннук истэллэр да. Гыннар. Истэллэр да. Коля утуй. Когда компрессиялаан биэрэр койгум бро. Дьэ да хатаабаппын компрессия диэни. Полдня. Он бүттэ. Все, сейчас улач. Опыт була дии. Да, первый, Жесткий опыт. Первый опыт. Да, первый Жесткий опыт. Бастыгы холуну еккин. Төһө халайбыккыны? Вообще, во время съемок вообще да. Не, в организации. В организации. Кстати, бу манна мен бу маринадка вообще там такое затруднение года. Михаил именно Устар şey yok diye. Ага, устар арды бу бака. Барта эдер оğlu для бизнесин барам де. Аннык паспорта. Кепсетиде гархам. Оны жестко тема. Хөрбе. Бар маны кадыр бәдер маны. Аш вида не. Да? Оны үс мена вот полдня. Оны битте. Все, сейчас улач. Арды бу бака. Барта эдер оğlu для биттер. Для. Барта эдер оğlu. Баскетер киһи Для биттер. Для. Ол бар маны кадыр бәдер маны. Аш вида не мен неме визанын барам де. Наш бу шикилде. Бә хөрбе Айтты киинэ хайпа көстөн бүппүтүн кэннэ буолбут этэ. Таһын рекламата күүскэ барбыта. Oh, yeah. Oh yeah. Үрдүк ситиһиилэри хаска махтал бэс мехах айкы махтал бро. Махтал хаска. Махтал улахан. Кэлэн иһэр хаҥа дьолунан бро. Хотя атын да көрдөххө бэйэҕиттэн тутулуктаах буоллаҕа дии күүстээх санаалаах буоллаххына сиэ нипочем юмор как юмор курдук. Оннук бо Ньургуну оннук сылдьар бо. Ньургун молодец. Дьаһанабын мин. Да Винчи благины поддержкалыы буохтаах Башы хатыын диэн. Маннык вайптааҕа маска. Бу Айдам Сайдам мы знакомы, нет? Поддержка. Кэллэ уонна жестко тема. Кэллэ оҕотон да. Вообще жестко. Красавчик. Витя Нырыкпа. Красавица Ата аха ник пост продакшн диэн мин эмиэ эппинэн хаамынан билэ сылдьабын пост продакшн. Но мин бастакы иккис короткометражкаларбар биллэҕим дии, только онно аҕыйах киһини кытта алтыһаҕын. Ты мин аҕыйах киһини кытта алтыспытым. Билигин былаана топ-толору киинэҕэ тимиргэ хаамыы ыарахана пост продакшн дии дьон мин билигин. Айкара. Сыһан сыһан диэн курдук. Манна кэлэрэбин наһаа Ча олун. Тимир туһунан кыратык кэпсиэххэ наада. Иккис короткометражка кэпсэтиитэ ыараханныга барбыта. Именно. Ата же Холобура мин YouTube каналбар эмискэчи киинэҥ да хаалар буолла. Холобура Сыһан сыһан диэбит курдук. Мин YouTube канал Майаапка хотторбут сайдам. Айдабатым. Мин доля ситэн үлээн бүппүтүм аа. Хыл буолла. Икки хыл буолла Арсен Томскай дьэ эһиги хайдах гынар этэ буоллар быйыл оҥорбута дии. Постпродакшн диэн барыта бу. Монтаж, цветокоррекция, звук, туда-сюда. Мин YouTube каналбар эмискэчи киинэҥ да хаалар буоллаа дии. Онтон комментарий хейт өттүгэр Вообще кутума. Вообще кутумакы. Туох туох кутуна. Дьоннор бээлэрин мнениелэрин. Сколько голов, столько и мнений. Вообще. Куһаҕан була если Манна мин тахпа тугура көрөхпүтүн хөп. Мен кинини утары барбаппын. Бэлэмҥин дии? Бэлэммин. Бэлэм, бэлэммин. Отон туох диэбэппин, конечно, куһаҕан киинэ диэбэппин. Просто ник реакция баар буолар буолла дии. Араас реакция баар буолан хөп, еще диэхтэрин хөп. Ону били Сентовскай бээтин наследиятын туһунан санаан бардаҕа дии. Кини бизнеһэ барыта омук дойдуга буолла дии. Ол иһин его понять можно. И так кини поддержкалаан олорбута дии полный манна или үлэһити проект бөҕөтүн, налог бөҕөтүн. Мм, көрбүтэтиннэ. Ону били миэхэ эмиэ эппиэтинэстээх курдук типа мин YouTube каналбар типа продвигаю буолааллаҕына иһин холобура айка да хадыра Атын это доброе, хорошее кино. Аны туох даҕаны улахан дьиҥэ аһаа киһи били хайыыра оһох хейти гынара оһох Просто Ото тоҕус тухум манаҕаны киинэ. Бээн холобур бах киинэҕэ оһол. Атын это доброе, хорошее кино. Это мин первый опыт. Дудка интервью битэх иноген буолумаары. Ээ дьэ. Оннук үһү да. Больше не ожидал, да. Хороший. Ну там Роман Дорофеев есть, поэтому. Кино. Это мин первый опыт. Ото тоҕус тухум манаҕаны киинэ. Бээн холобур бах киинэҕэ оһолуннаҕын дьэ. Онтон тоҕо бээн устух. Бэт Бараҕа. Иннэ Тимир киинэни поддержкалаабыт Арсен Томский. Сүнньүгэр туох атарый? Эн устуоххун баҕараргар. Кастинг буолбат эн тоҕо ини диигиний? Ото тоҕус тухум манаҕаны киинэ. Бээн холобур бах киинэҕэ уһулуннаҕын дьэ. Онтон тоҕо бээн устуоххун баҕараҕа. Иннэ сүнньүгэр туох атарый? Эн устуоххун баҕараргар. Атарый? Эн устуоххун баҕараргар. Таамаатайга быыбар президент улахан уларыйыы барыах курдук. Эс буолбат явно. Только метрге минимум хас бюджет надо Коля аппаратура камера вот туда-сюда аренда надо будет ас-үөл артыыстарга оннук баа. Артыыстаргын холобура табаарыстаргын ылаҕын босхо кэсэтэҕэ мин убаһытыныгар проезд такси Ээ, бензин уонна аҕыйах бэлэскэ ужин диэбиккит Бараабыппыт. Уопсайа үс тыһыынча бараабыппыт тоһоҕор. Иккис чааһыгар 12 тыһыынча дуу, хас да тыһыынча бараабытым баҕалаах. Кыраттаах ханаана. Улахан бюджеттан бута. Олох кыраттан. Биир мүнүүтэлээх киинэ курдук киинэтэ уһул. Онтон биэс мүнүүтэҕэ үлэлээн көр. Онтон 10 мүнүүтэлээх, 15 мүнүүтэлээх диэбит курдук. Ити мин оннук гыммытым дии. Ютубка барыта баар. Бэйэм дохпун кэпсиэхпин. Бэйэм опыппын этэбин дии. Свои истории, свои переживания. Так, урукку короткий метр айфон да сөп оннук ба. Камера вот. Убаһа этэ бастакы чааһы аһа, иккиһигэр уже аренда. Диэбит поддержка. Саҥа саҕал буоллаҕа телефоҥҥа оһол Борисовы усулбуттарын курдук уонна Антон Сафронов үүрбүттэрин курдук камера эрэ боростуой конечно Чатыйарга бириэмэ ырааппыт эбит. Оннук Александр Петров, оннук спокойной ночи. Спокойной ночи всем. Еще батытыын хасын хитиилээх күнү. Переживания. Де. Свои. Де. Ну, сон була. Оннук була. А ты те бастыгы хотел мин кыһырым аһая. Ити мин ити кис тохпар атын ону кэлин хаһан кэпсиэм. Фестиваль да. Ну, мне понравилось. Сюжетлер это подадим. Айкы кино. Бүттү Айкы. Уже, кстати, «Белые птицы» фестиваль линия уже было. Айкы. Ону ити кис тохпар ону кэлин хаһан кэпсиэм. Фестиваль Фестиваль. Уже, кстати, «Белые птицы» фестиваль линия уже было. Айкы. Ото только хайдах пока ставканы манна республика кино. Кто местелехиге? Ну, местелеспетам, но мне понравилось сюжетлер это подадим. Айкы. Ол бинде. Бастыгың шейді, иккиһиң шейді. Бу прогресс чувствуете или нет? Это, это надо, а то бу манна бу может быть. Это тох отыгрывание на маринада линия была бы. Пока были бән тынгын тахардын дия. Да. Хаста хаччылар укуны. Мен диханы. Онтон да маринад Баскин тигилам эппе. А так риктаах игин. Ута съемка хаса бота. Да, да, да. Сырдаттын. Это мен диханы. Онтон да маринад Онтон да маринад бу билигин дьоннор көрөхтөрө дии. Хас миитэлээх кинини? 14 мүнөтэлээх. 14 мүнөтэлэҕэ хас да хаччыбалаа буккуны? Да. Биохан. Алтуон. Алтуон тыһыынча. Хата киинэ устабан ыраатта. Э, даже алтуон бар, хэттуон. Анатолий Анисимов өссө былаан баар дуу киинэ суутугар өттүгэр дуу короткий метр дуу короткий метр устабатын буолуо барыта полныйдарга а так идеялар бааллар хаччы хоох Тыстарын барыта поддержкалаахтар эди. Бары бары басхоллар. Ага. Съемочная группа эмиэ. Чисто фанатская движуха. Да. Чисто, не, чисто оборудование арендата барбыта. Онна аска, бензинга и все. Чокка дьэ. Онон онтон күндү көрөөччүлэр бас Чокка дьэ. Онон онтон күндү көрөөччүлэр Баска бастакы киинэтин мин YouTube каналбар хаһан таһаарабыт ыйытта. Бу бу маны хасын бу тахыбытын кэннэ тут анонс тахыаҕа. Бу манна билигин салгыы трейлер көрдөрөхпүт уонна ол трейлер кэнниттэн хассыныгар дуу үйүнүгэр дуу тахсыаҕа. Заряди гыныахпыт онон бастакы саҕалааһыннары, бастакы киэҥ хардыылааһыннары поддержкалаан, сүөбаатык көрүн. Маньяктар тыстанын диэн дьиген. Диэн ыҥырабын. Оннуттан Окоп хада кытаатын. Лайк, подписка. Бу бесплатная эмиэ бар Да Vinci Resolve диэн студия. Репост. Интернекка баар үрдэхэ тахыаҕа Да Vinci Resolve. Аннык да. Чедевайдырыт. Атын Атын уже этебин иһи зрителлер маннык Киэҥ эйгэҕэ таһаараҕын. Долгуйаҕын да көрдүк. Вообще долгуйбам. Уже били пережил. Дьон көрдүн эрэ диэҥҥин тохтоон дьаҕан булаады. Мин уже туохха фестивалларга көрдөхтөрүй. Манна вообще по всей России даже омук сиригэр көстүүтэ. Онно аяқ омук сиригэр ону Хаха киһи дьэ, хаха дьонно көрдүннэр диэммин дьэ хайыылар. Хахан зрителэ көрөөччүтэ хайдах реакцияларыттан долгуйбакын да? Самый чэһини була биһи зрителбит. Аннык ба. Чэ, покалар. Аннык. Этэҥҥэ. И запускаем, запускаем трейлер. Этэҥҥэ. Ийэм туруга үчүгэй олорон реабилитация Здравствуйте. Бааска жестко злойдук олорорбут. Кыыһыран олорорбут. Хайдыы эрэ кылааскалаатым чэ буолла. Чэ баллон баллон. Дороолорун доҕоттор, миэхэ биир табаарыс кэллэ. Артыыс, кинорежиссер, икки короткометражнай киинэлээх. Кастинг пока проекторым мохтара. Кинини кытта көрсөхпүт. Уонна кини кинини кытта тугура бэлэмнээн сылдьабыт. Аны билигин кинини көрсөхпүт, кэпсэтиэхпит, сэлэһиэхпит. О, бутура, айкы. Такара гыннын да. Здорово. Здорово. Василий Слепцов. Так, маны динамика мен бере ханана. Здорово. Здорово. Василий Слепцов. Василий Слепцов, откатим это. Не бывает. Ол кэбээйигин да ким мин да суох анарааҥҥа ити бэйэҥ кэпсээтэ Аата кастиҥнарына сылдьыаххын наада бу один главное пропагандистскай эрэгиэлэри ылсыма типа табах дьаат арыгы дьаат наркотик дьаат Отон аата тимир тимир киинэм арыгы куһаҕанын туһунан холобура эмиэ баар. Все относительно, как снять убаһа два эмиэ арыгы куһаҕанын туһунан. Маҕарас горнайбын аһаа. Сокулунжа. Ханыс бетаҕа Хадьай. Оскы сладкая да? Манныгы хачында. Да. Молодежный. Голубой. Прозрачный какая-то заказ такой, типа, а эс оннук на дьаабы оннук дьэ убаһа устан баран концовкатыгар трейлергэ көрдөрдөххө тимир ол-бу Хаама сылдьар реклама. Ну, по идее, да, ол иһин ити 17-го устаара гыммыппытча. Ноября, ну кыллыбатаҕа. Мааныҥы рекламабын токкуйдуу иликкит атаак доҕоттор. Голубой день, да. Голуб... Голубой день, да. Аба, тугу түһэрдим мышкабына хайар. Голубой день, да. Это зимний день. Там все голубой. Чуть покрупнее сделаем. Там все Так, да, ну-ка. ага. голубой, зеленый, синий, Я жестко ачыктаатым. Доҕоттор оттон туох. Вася манан эппит. Доҕоттор оттон туох. Доҕоттор оттон туох. Вася манан эппитин курдук киинэ артыыһа уонна Олус сарыала. курдук киинэ артыыһа уоннаттан киинэ ыстааһыҥҥа холонон даҕаны. Так, это тыын буолла. Дискотека буолбат. Антэ маата буһутуйаатыгын тыйбаккын Холонон даҕаны. Маринад диэн киинэ устуута короткометражнай. Ол киинэ Казахстаҥҥа ааспыт сылга Казахстаҥҥа Байконурга кыттыбыта. Кыттыбыта. Казахстаҥҥа Байконурга кыттыбыта. Казахстаҥҥа ааспыт сылга Ааспыт сылга диэбиппин кэннэ жестко өр токкуйдаабыт эбиппин. Оксихада аны актрисаҕытын булан араҕатта манна. Ол киинэ Казахстаҥҥа ааспыт сылга Казахстаҥҥа Байконурга кыттыбыта. Э, бу кыттыбыта. Э, бу Уонна Астанаҕа кыттыбыта. Икки фестивальга. Фестивальга международныйга уонна Байконурга тугу бараппыт хомойуох. А так Астанаҕа спецприз ылбыппыт. Э, да. Астана Кастингных дьааччы уже. Эмиэ хаҥа фестиваль дии. Астанинский международный фестиваль короткометражного кино. Онно туох номинациялын дии? Спецприз. Спецприз жюри диэбиттэр. Просто спецприз. Спецприз те. Просто не деймит. Баска. Метражного кино. Онно туох номинациялын дии? Спецприз. Спецприз жюри диэбиттэр. Жюри диэбиттэр. Просто спецприз. Спецприз те. Жюри не нужно. Маринад киинэни Туга стелрот айдабатым. Дүн диэн да, бэлэм площадкаҕа таҕыстын диэн мин YouTube канал бар угуохха диэн санааҕа кэллибит да Баска этиитин эппитэ мин ол гынан баран эрдэттэн оннук баҕалаах этим короче. Бэйэм эрэ киинэлэрин таххыбатыннар холобура ким баҕалаах бэйэм шөй дии санаатахпына били саһарар курдук. Ону атын доктор эмиэ Айдын аты уже атын уровень буоллаҕа проверенный оптаах эрэ актердары ылара буолуо мантан ыла. Проверенный батах бо. Кастинг бу бро. Кастинг национальном уровне сценарий хуруйалар били төбөҕөр ойуулуугун батта. Маннык киһи онньохтоох онно майгынныыр киһини булаһатыахха наада. Так, конечно, Профессионал артыыстар диэн профессионал артыыстар. Атын тохтор эмиэ баарда. Аха, атын автордар эмиэ бэҕит холобура киинэҕитин ну качествота определенный шей буолун наада булла дьэ. Атын баарда тэн отбордуу булар. Аха, отбордуубун. Отбордаан бараммын кадырыкка хэп булаҕынан кадырын диэбит курдук. Аны Бааска киинэтин көрбүтүм. Онтон көрөөччүлэр туох сииллэрэ эбитэ буоллар. Бааска. Асыпа курдук киинэтэ Аны Бааска киинэтин көрбүтүм. Онтон көрөөччүлэр туох сииллэрэ эбитэ буоллар. Ото туох этэ? Уоссанан кылгастык кэсээ киинэҥ туһунан туох да алтаан, туох идеяттаан кылгастык Остров проклятых старайдын. Ким райдын диэн санаатым. Ше, только эти прием уже были избитой была. Аны кеме кэлиннэрин кине. Вообще, туох бата ресторанный бизнестаах киһи дии ну туох чем болар общепит общепит общепиттаах уонна ол оннук бизнеһи били иппи быһыытынан да били илдьэ сылдьар тута сылдьар бытовой бытовой Дьоннор тэмтэрийэн утуйан иһэллэр. Ким арахсан иһэр дьоҥҥо арахсан иһэр бу. Спокойной ночи. Минньигэс дииллэри. Шебатытыган. Баттаппакка аген. Хаттан кылгас түгэн диэбит да? Да. Жизненный. Мен бэм мумуллан арам ба. Один один день. Один день жизни владельца кафе. Ага. Короче, ник суета суета мен. Короче, барыта биле мунньулалар. Да. Ол уонна хайдах буолар дии. Оттон инник идея тоҕо хайтан кэлбитэ? Бэйэҥ оннукка хайдах туох тоҕо инник уһуллун? Атын идея хайдах кэлбитэ? Аа, атын туох буолбутай? Внутри чата киношный чат диэн баар онно маннык эмискиччи идеялары давайте идеялары эти Настя хаябыта пиче какие есть идеи давайте обсудим диэн хаябыта ону бары пиче какие есть идеи Маннык гынакка Оннук чугаатан бирик. Чат диэн баар Та манта киинэ хаһан тахсарый? 25 января 2024 сылга Тимир киинэ. Киинэ театрдарга. Умуллан иһэн YouTube холбугун биирдэ өйдөммүтүн дьиэ тутар сылдьар асымыгын дьону көрө сытар буолуон сөп сарсыарда Мантан кырдьык хас эмэ киһи утуйа сытар буолан Бэйэҕин туораттан көһөрөргө дьикти дуу үөрэммиккин дуу видеоҕа киһи куолаһа атын баҕайы булаач Аа мин бастаан жестко кыбыстар этим онтон үөрэнэн хаалбыппына үөрэнэн хаалбыппын аш сөбүлүүр буолбуппун диэбиппин Идеялары, давайте идеялары, это Настя хаябыта пичет. Какие есть идеи, давайте обсудим хаябыта, ону бары кидайда, кидайда. Ухан аадары барыда, бары... Ну, блин, Бэйэҕин туруттатаах уонна маарыын аҕыс чааска утуйан турбутум киэһэ. Мин эмиэ бүгүн күннээххэ вообще аҕыйах чаас утуйаммаһа дьон. Онтон дьэ кыһыра кыһыра кыһыр Шырайбыт. Онтон дьэ кыһыра кыһыра кыһыран бараммын. Улабын да. Коля, это блог тахсыа да фильм о фильме. Тахсыан надо. Тахсыан надо. Так у Геликса Макса есть, ол иһин тугунатын формат. Материалы есть, но плохо снятые, конечно. Но что-нибудь, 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 что-нибудь надо сделать. Саҥа проекторыттан уже синустарки еще будет, а так реальных проектов нету, которые вот сейчас могут стартануть. Убаһат Рива. Два дня по ночам убуп. Түүҥҥү сменалар. Вот оннук да буллар ба. Лекторга, артистарга да. Онно үһүс смена вот полдня. Оны бүттэ. Ну, тиспер Барыта эдэр оҕолор үлэлээбиттэрэ. Ол иһин бары манык Лекторга, артистарга да. Бары манык хаддары бээлэрэ манык аш Вита например мин эме Вита Ээ, инник темалартан тэйэ сатыыбын. Тэйэбин. Аш Вита например мин эме Витаны ырбатаам де. Туган эрэн да тугу да теманы Үлэ бөҕө оҥордо. Талтаһаҕын. Полдня. Оны бүттэ. Мин YouTube каналбар эмискэчи Ник Post Production диэн. Мин булаана толору киинэҕэ Тимиргэ хаамыы ыарахана Вита нырык ба. Красавицалар Ата аха Ник Post Production диэн мин эмэ эппинэн хаамынан билэһин. Бää hurbiда онна хуэн эрэн тугу да Давай удалим. Полдня. Оны бүттэ. Күн Италия көрбүтүм уонна Зимний фестиваль кытта сылдьар наһаа үөрбүтүм маладьыас уол. Махтаал. Аһаа кино деталях СТС-ка көстүбүтэ. Аҕыс киинэттэн икки киинэни ырыппыттар этэ, онно Тимир биһи киинэбит баар этэ. Сценаристар бааллар эрээри, оттон улаханнык сибээс олохтоно илик. Оттон убаһа этин түмүктүөхпүн наада. Маньяктаах оох. Убаһа форсаж курдук да хрена часах буолара буолуо бүтэһигэр тиийэн боевик игин булабы. Коммерция бараабыта буол. Саха снайпер туһунан киинэ буолуон надо, типа название полный просмотр. Правильно говоришь. Тема тема. Только хери тема dedi. Мин YouTube каналбар эмискэчи киинэҥ тахаала буолла дьэ. Онтон комментарий хейт өттүгэр Вообще кутума. Вообще кутумакы. Туох туох кутуна. Дьоннор бээлэрин мнениелэрин. Сколько голов, столько и мнений. Вообще. Куан была, если человек не полюбил, то туох тихо. Мин кинини утары барбаппын. Бэлэмҥин дии? Бэлэммин. Отон туох диэбэппин, конечно, куһаҕан киинэ диэбэппин. Просто ник реакция баар буолар буолла дии. Араас реакция баар буолан хап, еще диэхтэрин хап. Ону бile миэхэ эмиэ эппиэтинэстээх курдук типа мин YouTube каналбар типа против үөҕүй буола аллаҕына иһин холобура айка да хадара Атын это доброе, хорошее кино. Это мин первый опыт. Ото тоҕус тухум манаҕаны киинэ. Бэһэн холобура бэх киинэҕэ уһулуннаҕын дьэ. Онтон тоҕо бэйэҥ усту туоххун баҕараҕа иннэ сүнньүгэр туох ытарый эн устуоххун баҕараргар Да бэйэм туохпун кэпсиэхпин баҕарабын. Свои истории, свои переживания. Сэрии туһунан. Дьэ. Ну, сонно көрөбүн. Оннук буолаа. Ити иккис туохпар ону кэлин хаһан кэпсиэҕим. Онтон да маринад бу билигин дьоннор көрүөхтэрэ диэ. Хас миитэлээх кинини? 14 мүнүүтэлээх. 14 мүнүүтэлэҕэ хас миитэлээх кин? Онтон да маринад бу билигин дьоннор көрүөхтэрэ диэ. Бааска биир привычкалаах онтукатын наар хайааччым, дьээбэлээччим. Бу билигин дьоннор көрүөхтэрэ диэ. Хас миитэлээх кинини? 14 мүнүүтэлэҕэ хас да хаччыбалаабыккыный? Биэһэн. Бюджета кыра буолларын кини дохуя спецэффектах оннук ба. Алтуон. Алтуон тыһыынча. Уонна улахан аҥарын Э, даже алтуон хэттуон. артыстарын барыта Исполнительный продюсер надо ким ба. Биэһэн. Э, даже алтуон хэттуон. Артыстарын барыта поддержкалаахтара Бары бары басхоллаабыттар. Ага. Съемочный группа эмиэ. Чисто фанатская движуха. Да. Не, чисто оборудование арендатыгар барбыта. Чокка дьэ. Онон онтон күн движуха. Да. Не. Группа эмиэ. Чисто фанатская движуха. Фанатская движуха. Онон онтон күндү көрөөччүлэр Бааска бастакы киинэтин мин YouTube каналбар хаһан таһаарабыт ыйытта? Бааска бастакы киинэтин мин YouTube каналбар хаһан таһаарабыт ыйытта? Бу бу маны хасын Коля киинэ хас бюджеттааҕый хатанатар кыах суох. Мин эмиэ монтажтыыр заебись Хаһан таһаарабыт ыйытта? Бу бу маны хасын бу тахыбытын кэннэ тут анонс тахыаҕа. Бу манна билигин салгыы трейлер Просто Ньургуҥҥа билигин 11 эҥээр час. көрдөрөхпүт уонна ол трейлер кэнниттэн хассыныгар дуу, үйүнүгэр дуу тахсыаҕа. Заряди гыныахпыт, онон бастакы саҕалааһыннары, бастакы киэҥ хардыылааһыннары поддержкалаан, шөбатык көрүн диэн ыҥырабын. Оннуттан лайк, подписка, репост. Заряди гыныахпыт, онон бастакы саҕалааһыннары, бастакы Оо, миэнэ лицензия. киэҥ хардыылааһыннары поддержкалаан, шөбатык диэн ыҥырабын. Оннук курдук эбитчэ. Лайк, подписка, репост. Ча, этэҥҥэ кытаата. Онно жесткая эбитчэ Васька. Наһаа дозумнастым буола, мантан барахпыт. Атаатык көрүн диэн ыҥырабын. Оннуттан лайк. Аннык поселигэ хаччы бэрэллэр ба. Ча, этэҥҥэ кытаатын. Аннык да. Чэлэбайдарын. Томе тогда Атын уже это и зрительдер Вообще долгий был. Уже были Мин уже все России ону дьонно көрдүннэр диэн. Хахан зрителя короче да хайда. Самый чехини была биһизи. Аннык. Да, аннык. Да, хин динамика эптим. Хаддай. Откы сладкая да? Манныги хачында. Молодежный. Эй, шапта меня не шапта. Голубой день, да. Это зимний день. Там все голубое, зеленое, синее. Хараҕа уоттанан үөрдэҕинэ чукурук. Хищник Вася да. Яда күнү доҕоттор оттон туох. Вася манан эппитин курдук киинэ артыыһа уоннаттан киинэ устааһыҥҥа холоно Тосол елор. Маринад диэн киинэ устуута короткометражнай. Ол киинэ Казахстаҥҥа ааспыт сылга Казахстаҥҥа Байконурга кыттыбыта. Тоҕо ааспыт сылга быһылга? Э быһылга. Онно Астанаҕа кыттыбыта. Икки фестивальга. Икки фестивальга международныйга онно Байконурга тугу бараппыт хомойуох. А так Астанаҕа спецприз ылбыппыт. Э, да. Астана туох фестиваль буолбутай ол? Атын эмиэ хаҥа фестиваль дии. Астанинский международный фестиваль короткометражного кино. Онно туох номинациялын дии? Спецприз. Спецприз жюри диэбиттэр. Просто спецприз. Спецприз те. Жюри инньэ тугу Маринад киинэни киинэни элбэх дьон көрдүн диэн да бэлэм площадкаҕа таҕыстын Тосол диэн жесткай мин YouTube каналбар угуохха диэн санааҕа кэллибит да Бааска этиитин эппитэ мин ол гынан баран эрдэттэн оннук баҕалаах этим короче бэйэм эрэ киинэлэрин таххыбатыннар холобура ким баҕалаах бэйэм шөй дии санаатахпына били таһарар курдук Ону атын тохтор эмиэ баарда. Аха, атын атын автордар эмиэ бэйэҕит холобура киинэҕитин отбордук Ну, вроде бы нормально, икки наслайдым. Ким Коляны хас сыллаахтан көрөн саҕалаабытай? Интересный вопрос. Интересный. Кырдык маннык олоро түһэм да. Ээ, бастакыттан бааҥҥын дьэ. Уонна дьэ кэлэн активныйдаатын да. Инники хайааччын һоҕо дьэ. Биллээччин һоҕо дьэ. Активно активно хулуйар подписчиктар иһин эбэтэр хаалааччы. Маныҥҥа таһаарбыт выпускум биэриим хас просмотрбутуй? Хас просмотрбутуй? Китиһинчэ буолан эрэр эбит. Манна Так. 19 саҕаланыыта. Икки айдам сайдам башыр кутанып. Ырааттаҕа есть миэтин диэн саҕала. Дархан диэн баар былааччын быһылаахчы кырдьык. Баша опум абы. Бары да табаарыстар олорор эбиккит Бата чаҕааттахыбытыттан Анатолий Баһатиттан кэлбит Жуза Z сүрбэ сылтан Мен хас сыллаах таһаҕалаабыппыны Аа, көрүөххэ Хайдах этэй, хайдах этэй, ол кэмнэр хайдах этилэрий? Аан бастаан Туран ТВ диэн каналлаах этим. Доҕорум Дьулустаан Ноговицын блогун устубутум. Потом аан бастакы обзорум түөрт сыл анараа өттүгэр тахсыбыт эбитчэ. Түөрт сыл анараа өттүгэр. Первая любовь Кинини көрөммүн жестко сөбүлээбитим. Пух-пух-пух-пух, пух-пух, пуп-пух-пух, пух-пух. Буонна буоллаҕына датата суох да Датецкий. 6 декабря түөрт сылым хаҥардыы буолбут да. 19-тан саҕалаабыт эбиппин короче. Кинодеятельность. Кинодеятельность диэн сильно сказано. А так киинэ устуом диэн бастакы короткометражкам буолла дии киинэҕэ холону. Үс сыланнаат диэр. Үс сыл иһигэр полный метрга ыла тиийбиппин. Что, Так, в этого встречаттан сразу бүтүн бу киностонары. Так. Медики жазыта саҕалаан боч боччакан. Расамыш иде бу два. Мин көне видела сөбүлээн көрөбүн аа кини. Холоскиини смущает деген дела. Сылым игин обзордун быһылаан сылы сиинде саха көбөн идуржу хатын туох дииллэр. Саха көбөн онтон кыралаан буола сылдьар. Коля ойоҕун да ти. Коля эн аки бериммитим да аха аки бериммитим заочно. Маҕарас маладьыастарыттан Айдан сайдан мы знакомы, нет? Айдам сайдам. Туох YouTube каналлааххын инда киирэн чек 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 гынабын да. Төхтөрү Мирка пейнтбол авантюра Тибии кэмигэр айан. Айдан сайдан. Бу доруобай буолан да. Эхо. Э. Ханна эрэ көрбүт курдукпун ээ. Хайдах Чөбө контент устубуккун диэх билигин маннык устан иһиэххин. Чөкөйдө. Оо. Так. Слава сулус диэн шедевр буолла. Инники мээнэ киһи сатаан устубат. Аха, ини алҕас сатаан устубаккын. Онтон Ньургуну эмиэ уруккуттан билэбин туох эрэ проектаах этэ у нас умнан кэбиспиппин. Ньургуну диэн лично суох, но общий элбэх. Аа, окей. Коридорга Москва показ буолар дуо тимир киинэ. Показ сытын этиҥҥэ буоллаҕына буолуохтаах российскай прокат табыллар да табыллыбат дьэ. Мин эмиэ землягым эбит дьону барытын билэр. Ээ же эһи сибээстэһэн кэпсэттигит дьэ. Так, Москва, блин, хас чааһый? Түүн үс. Кинилэргэ киэһэ үс Хайдах этэ хастан? Аха. Ты Москвалары кытта кэпсэтэбит ол иһин. Так, тим буолар Балалай диэн проектаах этим. Айкево, эмиэ түүннээн. Родовыдовтарар Байбалай баара эппэттэ билигин. Байбалай аралааһыныгар баарын да ньугун. Тут и полностью эйиэнэ ду. Эйиэнэ этэ ду. Так. Бырастыы гынан чааттан этэн ыллым. Так, так, так. Ата барбытым аһаа биир на биир диэн проект буолар этим. Аа, да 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 өйдүүбүн аны. Байбал диэн Үчүгэйдик сынньанар үһүгүн түүннэри игин истриҥнаама дииллэр көрөнө салайбыт курдук үһү дииллэр манна. Кринж да кринж барыта кринж. Оо биирдэ биир Колян түүн үөһэ буолла түүн түүннэн күн бүтүн ытытар боотурдар. Бастакы саҕалана уһулбуппут шорт-лист суоҕа даҕаны. Ээ счастливо от мужа. Коленька утуйа илик. Сейфер балалайын хайдах барыта кринж буолуох диэри киһи киһибин быһа бэйэтэ билэр бу. Билигин оннук уһулан саҕалаатахпына элбэх просмотр ылыа этэ. Тундравлар саҥа мультиктарын хас таһаарар курдуктары билбэтим ээ Ньургун Суҥҥа бараҕын да ханна буолуой Архон Киришнин жопкой испанский стыд суруйарга уһун эбит. Ну да, Москваҕа бардахпына барыам. Та эсэп имбам биланы бидерскайдаабытын дии. Дархан диэн бу били тобуу киинэ уһулар буолда. Тугу да суруйарга суох буолан түүҥҥү санааны таҕыттаарыйан туохтатын суруйарга эмиэ суох буолан түүнэ. Рекламабын эппэппин. Рекламабын эппэппин. Оҥордохпуна көрөххүт дьэ. Абы диэххит. Бля, бу киһи. Нифига диэххит. Акаары уһулаахпата диэххитин эмиэ эп. Эппэппин. Эппэппин. Этиэхпин кыбыстабын. Эһинтэ. Этиэхпин хөп, но эппэппин. Принципиально. Тугу буквально фан встреча олордо. Ай, когда фан встреча наһаач. Надо. Пока манна чат манна таххыннаада буолла. Эһиэхэ трансляцияны турар экран. Ай, бля. Всё, ладно. Ай, маннык гынан баран Маакама маны туттууран ылыахха Бэц. Ныкканабыт. Ныкканабыт, ныкканабыт. Маны көрбүккүт да? Көрбөтөҕүм. Аны улааны да. Ону ыксааммын хаятым. Тамалалы вырыхалааны хайдах. Тиһанатым. Ытаҕын бойон изи. Аны улаана ыытабын да. Конечно. Тиһаныгыт Ачааны оньулургун мен бисээр да. Авторскайдар барда мени. Деме тугар дебин да. Мен хайдах ведущий болбун кесибин да. Это в смысле бастан НВК киирбитим дии, күһүн киирбитим, онтон ол уже сааһыгар диэби курдук. Оччолорго мин оскуолаҕа педагог, ото билиҥҥи педагог Оччолорго педагог-организатор ыйга 11 тыһыынчанан этэ. Это 12 год. 11 тыһыынча хамнастаахпын короче оскуолаҕа. Аны эрэ эрийдилэр, ал мин уже мотокко диэн ааты ылбытым биир биир дүкки дуй буолбут э. Аны Алло, здравствуйте, мотокоҕун даайын. Алло, здравствуйте, хаайын диэтим Э, быраханньык ытаат даайын диэтим. Э, хуу, хайытааны. 12 тыһыынча. А? Ханна буолар диэтим Ха? Уонна бастакы же мероприятием кружала буолбута. Новоселье. Сразу. Ону буоллаҕына мин аял бар мин аялым. Георгий Матвеев. Аха. Кини тамадалаабыт уже аттаҕа диэччилэргэ. Там аялга хүрин тиийэн бараммын, короче, олор диэбитим, илиистаахпын, ручкалаахпын хайдах концепциятын кэсээ диэтэҕим диэ. Но ол иннинэ мин өнүргөр уонча сылга оскуолабар Саха французскайга профсоюз профсоюз чилиэнин быһыытынан биэчэр бөҕөнү ыытан кэллэҕим дии. Араас саҥа дьыллары 23 февраля, 8 марта ыһыах оннугунан. Ол иһин бир туохтаах этим была. Но концепциятын именно бастан аялтан ылбытым. Онтон уже хайыннаран хайыннаран. А что я ло? Ну он такой легкий. А-а-а. Мне надо сказать, я как Так, фанстече калему баҕалаах токо тилээдэритикус Токо тилээдэритикус кимэрэр өлиаларо баҕалаах хоттарарга Киһи эттээх диэн туба уһалары этэммин киһи диэн декине диэн смысла Киһи эттээх диэн туба баһаала өйдөөбөтүм. Үчүгэй кыыс модератордан саттаран баһалаах модераторда модератордар үлэ бөҕөтө. Миэхэ женаны кыыс ылыахым баҕарбаккын да олохпут. Билигин бары эмиэ кринждиэхтэрэ Диманы соччо саҥардабатахтара а так үчүгэй интервьюта. Били перед смертной казнью этэллэр последний ужин заказтай арай оннук курдук биир киини биир киинини көрүөххүн сэргииллэрэ буола ханныгы көрөҥөрүй а б Жесткий вопрос. Жесткий вопрос. Туох этэй? Перед смертной казнью ханнык киинэ көрүөҥ этэй? Ебать. Хм. Криминальное чтиво ду. Убить Билла 2 ду. Аты бэйэм устубут киинэбин эппэппин бу. Мин Тимир индиэхпин сөп холобур бэйэм устубут киинэбин көрүөм этэ. Табаарыстарбын иһин көрө таарыйа убаһа тэйиниин көрүөм этэ холобура. А так атын киинэ диир буоллаххына ну Квентин, наверное. Квентин. Квентин было. Либо Билла 2. Старикам тут не место. Аһары депрессняк олehen нет, наверное. Криминальное чтиво, либо убить Билла. Так, то ситибини. Да, коля обзор, мини обзор хатаммат да билигин. Обзор хайда ханаҕас. Так, нары бошка не көрөм бараңыттан. Нарыйа Шүйбаат, Пассаж Тартакиский, Дерев кыыс Кут-Муштаах Санта-Барба Куранаҕа утукай уола ис сүрэхпэр киллэримиин Бу явно уол дьээбэлэнэн олорор счастливо от мужа диэн бэҕэр суоҕа буолуо типа бу кыыс холочук эйиннэ олору сылдьан тоҕо эрэ барыста киинэ көрөр ордук буолуо Бастакыбын көрсөбүн маннык суруйаллар. Ну, убить Билла заебись будет. Убить Билла. Убить Билла прям все есть. Хорошее кино. Хаһан да ким да көрбөтөх киһитин сыккылаан баран казиҥҥа бараҕын бу. Интерстеллар чөккө бу шедевр. Интерстеллар үчүгүйдүк көрбөтөҕүм. Обрывками көрө ааспытым. Явно болды. Өссө билэр киһим буолан Во как раз оно нормально көрөҕүм буолла. Көрөхпүн баарбаппын. Көрүөхпүн баарбаппын. Интерстеллар Туох этэбит Көстө турар этибит Давай вырежем нахрен. Хайдах этэй? Ага көрөн бу арай эн биһи бииргэ сылдьыбытыгын Ол Давыдов. Чита хайыбытын бүтэбит бүт үс буолбут бүтүөххүҥ да. Кырдык сискэннэрилэтэ сиэм күрэ Чэ, бэттээхэй стрим буолла. Өссө да киирэ сатыам. Киирэр буолуом. Явно сымыйа уол. Чэ, уже мээнэ-мээнэ буолаалла. Чэ, давай тэҥҥэ. Ким сылаас тыл эппит, вообще киирэ сылдьыбыт, көрбүт истибит дьоҥҥо этистиҥ махтал. Кытаатын Тимир киинэ 25 января кинияларга тахыаҕа дьоҥҥутугар кэпсиэ дьон билэр дьоҥҥутугар мантан реклама таҕыстаҕына эмиэ мэлдьи репостуур хайыыр буолун манна бу иннинээҕи каналбар блог таххыбыта хаҥа биэрии ону эмиэ киирэн лайктаан көрүн диэн ыҥырабын дьэ кытаатын доҕоттор кэлэн аҥа дьылына.